ахча деллера аьлла, наха шен йоӀ ца юхку, ахча деллера аьлла. Кхобар ю, дола а дийр ду олий. Иштта луш ю нохчийн йоӀ. Ӏарбаш санна до, 5 шо кхаьччарг, 9 шо кхаьччарг ахча лора аьтто бацара аьлла, ца духку нохчийн бераш, духкуш дац. ТӀаккха, допустим, эр кхобар ю ма ду аьлла, хьабаьхкинчу нохчийн борша кхобар ю, дола а дийр ду. Шен йоӀ санна кхобар ю олу. Шен йоӀ чул дика кхобар ю. Хьабаьхкинчу нохчий бу цхьа-шимма хан лаьцна дӀахьаьжча, бусулба нах хуьлу. Юххера цхьаъ воьду-кх, шайн йиш йолчу воьду-кх цхьаъ. Чохь яц стенгахь, иштта вешина дӀаелла ша. Ваша мичахь шу до, цхьана меттехь Ӏаш ву. Вай, хаза хир ву, тунцхо. Шен вешега дӀаелла ша, цунна долу хи хӀинца. Вай, Дела, бан хаза а ду-кх хӀара, хаза хир вари. И хӀумаш вайна юкъахь даьржаш муха хир ду? Шен вешина дӀало-кх. Шен зуда яц. Ма хаза хир ду. Ара хӀокху ван шен йиш йолчу гур вара ша, цхьа хӀума дара аьлла, воьду-кх цхьаъ, я гергара. О, кхечунна долу, вешин долу, цига вогӀу, цига ю хӀинца, ша кхиниг яьллина. Я яьллина аьлча, ахча а делла, эцна ша хӀинца. Ткъа 9 шо кхаьчча йоӀ ю-кх чохь. И хир долуш ду-кх шуна вайн. ХӀара хӀумаш ши, хӀара хӀумаш ши, Ламаев вари, хӀара хӀумаш ши, мел хуьлу хӀара, Абу Хьамзи, хӀара хӀумаш ши, хӀара кхахьпанаш ду, уьш мел ду. Кхин цӀе кхара олийла дац, цунна даьлла, вайна и боьхалла яржо гӀерташ волу. Шайгахь и боьхалла, и кхахьпаналла ю цара, юьйцург цаьргахь уже йош ю. Яржо гӀерташ долу хӀума ду, цаьргахь йош ю и кхахьпаналла уже. И ца хилча цара имон хӀара вайна дуьйцур дац. И уду гов кӀелхьарваккха гӀерташ, проститутка. Шена цхьа эхь ца хетар дац и хӀумаш дуьйцуш. Кхахьпанаш ду-кх, натуральный кхахьпанаш. ХӀорш бу-кх хӀара нохчийн юкъе хӀара кхахьпанаш ядош берш, хӀорш ма бу, нохчийн гӀиллакхаш дӀадевлча, кхахьпанал хуьлу-кх цунна. ХӀунда аьлча 9 шо кхаьчча йоӀ яла, хьайн вешин дӀа а ло, хьайн зуда кхахьпанал дац, я кхин хӀун ду? И муха хила дезаш ду кхин кхахьпанал? Да, бакъала кхечу къоман муха йогӀуьйту шен йоӀ, Дела дахьар, оццул эхь дац тӀедаийта. Хьалий. Шу нах бу, хьан са ца ховш дац. ЙоӀана хаа ма ца хаьа шайна, йимаш тӀера тӀедогӀур дуй. Кхеташ? Уьш дуьйна кечйуьйш ю дац. Я кавказская девушка, у нас не принято было. Ну, шайн ягӀде хаа ма деза дуй, хӀун нах бу, хӀун нах бац. ЙоӀ маре гӀур яц, йиша, ваша, да, сабар дел, хьо цхьана Ӏарбочун кхечунга йоцу чу йогӀур яц со. Йо, кхин а вай еза дуьххьара. Шен нохчий гӀиллакх, гӀуллакх, нохчий хила вези, цунга еза. Но и нохчий вуй до, нохчий хила везаш ву. Цунна хӀоккхул мажитан Ӏарбашна охьа а теӀаш, волалелаш верг, ахь цунна разница яц, хӀара а, важа а, хӀунда аьлча хӀара эс Ӏарбашна охьа теӀаш ву. Ахь цо а ваьлла, хӀара хӀецарна охьа теӀаш волчу, хӀокхунга эхчий, вукхунга эхчий, хӀун разница ю? Но жимош дуьйна да, йоӀ кхиъ йой нанас. Дас цхьацца ненекхула ала а олуш хӀума. ЙоӀе алалахь олий, хьайгара дуьйцу санна дийца. И йоӀ ахь шен нохчий гӀиллакхехь, гӀуллакхехь кхуьу, цунна хаьа шен гӀиллакх, ша хӀун лело деза а хаьа, хьаьнга еза а хаьа. Но кегий болуш дуьйна да, Ӏарбой хӀумаш дуьйцуш долчу. Мел метте, и зудабераш хьуьжа ду, кхечу мел ду, Ӏарбой гӀиллакхаш дукха дуьйцуш. Нохчий гӀиллакх цунна мичара хаьа, цунна хӀун ила ма дац. Ахь цунна бусулба хилча, хьаьнга хӀуъу мегаш ду, ахь дӀайоьду-кх. И йоӀ жима йолуш дуьйна да, ахь кхиъча, шен нормально кхуьур йолуш яй, эс йина йолу цунах бина болу эцнех ма бу бехк, хетий? Нохчий юкъехь мегар доций хаьча, йоӀ а дийр дац, кхечо а дийр дац. Но вайна юкъа пропаганда юкъа дӀайоьдуш, и нормально ду бохуш. ХӀара Абу Хьамзи, Цамзи, хӀорш ма бу тӀетаьӀа хӀара хӀумаш дуьйцуш. До тӀаьххьара йоӀана тӀекхачарх тоьаш дац. И мел йолу лелош йолу хӀара нах ю хӀокхаьргара спрос. ХӀара гезари юй? Дала ма йийра мер кхаьргара спрос дац. Ну, до иштта, йоӀана им оттаделла бац. Ца хаьа цунна. ЙоӀ эгӀа а ло, хьекъал а ца хуьлу. Цунна агӀо яц, борш дегам шен сом делла ялор ю бусулба динехь. Бусулба динехь сом хилчахьана, бусулба цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а хьан яло йиш йолуш, 5 шо, 6 шо, 10 шо разница яц ахча хилчахьана. Церан тишо хьал ду церан. ХӀунда аьлча борш дерг борш ца хилча, цо ахка хӀун ди? Дуьххьара борш дерг борш хила веза, хӀунда аьлча те хӀумане хьажа везаш ма вай. Хьажа ца хилча, ба, жа санна хуьлу-кх. Грубый пример ю. Дола дан дезаш ду-кх те хӀуманна, дола дан дезаш. И чохь волу да, я ваша, иза хир, хӀоккхул мажитан ялш хилча, цо хӀу, эца йоӀ хӀу бехк бу? ХӀара да я стаг ца хилча, я гӀиллакх хьеха. Я кӀант, ваша, ваша ца хилча, ба иза. Иза Ӏарбаш дуьхьа а теша, и ши газа ялш хилча, эца йоӀ хӀу бехк? Ду хӀара, тиша хьал ду хӀара. Эзи йоӀал дуьйцуш дерг нохчийн на руку ду-кх, дац, шен тӀедогӀур дерг хӀу ду, хӀу вар ду, дац, йоӀийн дӀаса. Ну, шаьш реза бала дӀагӀонаш, ну, са гергара жизнехь гӀур вац, хаьа суна Ӏарабаша. ГӀо дац, ас магийта дац, Ӏам магийта дуй. Вал, Ӏарбочун просто дуй, гергара дӀатасадала дац, эццу дегазон цӀа тӀедогӀур дац, хета суна. Оха гуш ма ю суна, массо а тайпана Ӏарбаш ю. Мел боьхамаш вайн шуна дац. Цхьаннах тарлуш хӀума бац, иштта цхьанна а вур дац. До того ехидный хӀумаш ю уьш, дац. Ӏаьттал ду доху суна царна юххехь, дац. Здорово, здравствуй аьлла даже дуй, ца лаьа суна. До того бераш йоцу хӀумаш ю уьш, доц дийцаш, дац. Дош лардеш ца хуьлу, серьёзно къамел деш, нохчий иштта бац цаьрга, иштта хӀума дац цаьрга. Да, дац, юьхьийтахьара. Пайда боцу хӀума ю, амал шу-кх церан. ХӀара Ӏарбой, хӀара курдой хӀокхахь гуш бу-кх суна со волчохь. Дуьйцуш хаза дац, хьаштохчо ву, хьаштохчо ву, метта ца йитина цара. Умывальник чу ву, и шайн яйш хӀумаш, цхьа чуьра хӀумаш дӀакхийсина, мусорке кхийсина, ахка цхьа яй буьллуш бац, и яй чуьра мел хӀумаш ма яра йисина, эцу умывальник чу кхуьссу, и забить йой. И хьекъал ца тоьу, столовый чу ву, цхьа а лела хууш бац. Ас эцу нахаца, и бусалба нах бу уьш, ас цаьрца хӀун гӀиллакх лелор ду? Цхьа а гӀиллакх доцуш нах дац, ас хӀун гӀиллакх? ХӀунда аьлча церан гӀиллакх ас цаьрца лелор дац, цаьрга нохчийн гӀиллакх да дац, со цаьрца хӀун лела, хӀа, бусалба бу аьлла, дӀаталур ву-кх со цаьрга. Бусалба хилчий церан хӀума дац ас лело дезаш. Со бусалба хилчий уьш цӀанлур бош бу, хӀа, со бусалба хили. УьйӀумаш цӀанлур йош ю уьш. ЦӀанлелар бош бу уьш. Сан цаьрца цхьа а вистхилар хӀума дац сан цхьаьнций. Ас цаьрца хӀун дуьйцу, цхьа а хӀума. Хьуна уьш гича и боьхалла меллиг а. Хьан настроение хир яц и нах, эццал боьха ду, йош, я мукъане хӀун ю те аьлла дац. Хьо эцу нахехь тарвеш ву-кх, хӀунда аьлча дин и ма ду, и Ӏарбой иштта ма бу. Царах тарвеш. Цундела дуьненна, гӀазкхашна кхечарна хьо царах тарвелча, шайн атта хир ву хаьа царна хьо лело. ХӀунда аьлча хьо дебил хир ю, хьан бера дебил хир ю. Хьо третий сорт хир ву. Михалковс ма аллара, цара хьо третий сорт бен лорур вош вац. Цундела аьлча бусалба стаг действительно третий сорт хӀума ю, дурак ю. И туьйранаш юьйцуш, цхьа нохчичо йийцина санна дац. Суна третий сорт хила ца лаьа, сайн къам хила ца лаьа суна третий. Сан къаьмнашна юкъехь къам хила дезаш ду, шен гӀиллакх-гӀуллакх долуш дац. Нах, цхьацца къаьмнаш санна шен маршо езаш. Соьга, маьрша хила везаш вац хӀара, хьан гӀиллакхаш дӀадаха, схьадац, цхьа наха дуьйцуш хилча, конечно, цаьрга ладогӀа, со маьрша хир вац дела. Ас цаьрга ладогӀур ма дац. И къамелаш деш берш сан нохчий ма бац. Цхьа нахана сом лора бохуш, Турцера, Ӏарбийн махкара гӀазкхий сом лора бохуш, и пропагандонаш ю, я нохчий ю бохуш уьш. Я нохчий ма яц. Цхьа дакъам хиккхир ду церан, цхьа жима нохчий ду аьлла. Но дийцар лелар, цхьа нохчий дац, юьхькӀайла хӀумаш яц. Со Ӏарбех тарван гӀерташ бу-кх уьш, хӀунда аьлча церан хӀумаш ду-кх ас тӀелаьцнарг. Ас сайна магор дац, со муха талур ву, уьш гуш ма бу суна, со царах муха талур ву. Ас сайна магор дац. Суна луур дац нохчий цхьа а иштта хила. Дош къахьоьгуш бу-кх хӀара боьхалла яржий, хӀунда аьлча бусалба дин тӀеэцна цхьа пачхьалкх нормально ехаш яц, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх церан да дац, хӀунда аьлча шайн гӀиллакхехь, гӀуллакхехь уьш даха йиш йолуш бац, хӀунда аьлча цхьа боьхалла ю кхунна яздина. Магомедера яздина цхьа боьхалла ю кхунна, хӀара а лелор ду ахьа, хьийзо мега хьуна, хӀуъу мегаш ду хьуна, бохка мега хьуна, тӀелата мега хьуна, хӀуъу мегаш ду аьлла, цхьа боьхалла яздина. Иштта ваха везаш. Дера мегар дац, нохчийн юкъехь ма. Ша нохчи ву бохуш волу стаг хӀара къамелаш дуй ду, хӀара мегий ма, лама, хьо нохчи вац. А и къамел дича хьо нохчи волчу дӀаволу. И къамелаш дой? Абу Хьамза, хьо вообще нохчи ву аьлла ца хета суна, цхьана хенахь хилла хир ву, но ахь деш долу къамелаца хьо нохчи вац. Нохчийн юкъехь товш хӀума дац, нохчашна дезар долу хӀума дац ахь дуьйцург. Хьо санначарна нормально ду иза, но шайн гӀиллакх-гӀуллакх долуш болу нах барий? Ве цаьрга и къамел дойтур дацара, но хьо санначарна юкъехь бакъдерг аьлча, мира хила хьан къамелаш дойла ю. Хьо санначара, хӀунда аьлча хьоьга ладугӀуш берш хьоьл ледара бу. Но цӀена нохчашна юкъехь хьоьга и къамелаш хьоьга дойтур дацара цара, хетий? Я ламай хьоьга а дойтур дацара. ВитӀира. ХӀинца хӀокху, хӀара хӀокху тептар ду хӀокху, дац вай, нохчалла аьлла яздина дац. Ай деш ю ваша ветеран, цунца реза вуй деш. Кодекс ю кху нохчалла. Ас тахана цац вай нохчий хӀумаш, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, масийтта дӀасадессера, и юьйцу, ца юьйцу хаьа суна. Де цхьа 40 яздина тахана. ДӀасаяийтина аса халифега, хӀокхаьрга чукхоссийта, чукхоьссича дика хир ю кхин, муха хила веза аьлла. Халифе дӀаяийтинера аса и, чукхоьссира, чукхосса хьайца, ала дуй, хаийта дуй, нохчийн гӀиллакхаш. Баккхий нахаца муха хила, хьаша чу веача муха хила, мел долуш дета цхьа 40 ду меца цунна цигахь дерг дуй, хаьа дуй. Цхьа Ӏарбош дохуш хӀума доций хаьа суна. Ӏарбош лелош хӀума дац цигахь, цхьа вай дайша лелийна хӀумаш ду эца яздинарш. Цхьа Ӏарбо хӀуманца дохуш хӀума дац цигахь. И гӀиллакхаш вай дайша лелийна ду, и гӀиллакхаш дита бахахь, нохчийн къам дӀадер ду. И гӀиллакхаш хӀинца эца яздинарш дӀадовлий, и къам къам дац. И хӀумаш ца леладой вай, къам дац. Ӏарбойн хӀумаш тӀе а лаьцна, мотт биспина, мел долу гӀиллакх дистича, нохчий ца хуьлу. Ламаев, ма хазна ду шу, ма эхь ца хета шуна, ма йохкаелла хӀумаш ю шу. ХӀара Ламаев, Абу Хьамза дӀахецна нах барий, цара законна нохчийн къоман шаьш кхана хууш дӀахецна аьлла хета суна, хӀара нах бац. Нохчийн къоман зе дан. ХӀара нах бац, хӀорш хӀара саннаш мел хуьлу. ХӀорш цхьа специально хӀокхеран болх бан дан вай, аьлла дуй. Болх бийр бу аша аьлла, шайга далуш дерг хӀорш. Зе дан дӀахецна нах бу хӀорш. Зе деш бу хӀорш тахана. ХӀорш бацахьара-м нохчаш дика хила хир дара, но тахана хӀорш цхьа зе дан дӀахецна нохчийн къоман. Кхеран мел дерг нохчийн къоман дуьхьал дуй, мел дерг нохчийн къоман гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, мел долу ма дуьхьал уьттуш ду-кх. Нохчийн маьршо дӀа а яьккхина, Ӏарбойн хӀумаш юкъуьттуш ду, нохчийн маьршо дӀайоккхур ю вай. Нохчий шен къоман маьршо даима ларъеш. Ӏарбой бахканий, мила бахканий, нохчо маршо ларйина нах ма бу. ХӀара специально, хӀара нохчийн къоман дуьхьал дӀахецна нах бу-кх суна, хӀара Абу Хьамзи, Ламай, хӀокхеран мел дуьйцург, аша ма виццара и Тумсо, хӀорш тӀе таьӀна нохчийн къоман дуьхьал болх беш бу-кх. Цундела хьан хьовсийна нах бац уьш. Мел дерг нохчийн къоман дуьхьал ду-кх. Дац. Иштта хецна хир бу-кх уьш, хӀунда аьлча тӀе таьӀна болх беш бу-кх уьш. Именно нохчийн къоман дуьхьал къахьоьгуш. Интервьюш кхаьргара йоху хьуна массара, Тумсо, Ламай, массара, Абу Хьамза, Цамза, хӀокхаьргара оьцуш ю массара. Хаза а хеташ кхаьра лалу-кх, милла валахь интервью дӀалур йолуш бу уьш, хӀунда аьлча хӀокхара хӀун эр ду вукхарна хууш ду. Дера ду, хӀокхара хӀун эр ду хууш ма ду, ахьий, асий хӀун эр ду цара, хӀунда аьлча, хаьа, вай нохчалла юьйцур юй. Вай юьйцу нохчалла, оьшуш ма яц гӀазкхаш нах кхечара. Цундела эцу и пророссийский каналашна шен интервьюш луш Ӏаш бу-кх даима. Хаза а хеташ, бела а боьлуш, къежа а къежаш дуй царна. Юха дуьйлалаш боху санна, со миччанна кийча ю шуна, шуна интервью. Иштта царна хьалхара жӀаьла еш хилла йохкуш ю кхара хӀумаш яц. Боху ваша, и очевидный гуш и хӀумаш дац, и ца гар дац, до того дац, лицемер хила веза дац. Очевидный гур ду хьо эцце хьоьжуш волчу, но хьуна очевидный цхьа мас гойтуш долуш, хьо эцце хьажа а ца лууш, хьо рац хьоьжуш волчу, хьуна ас гойтург гур ма дац, хьуна цуьнга хьажа а лууш волчу, хьан верза а бац, цара нохчийн гӀиллакх. Со нохчи вара, хьо нохчи вара, давай, хӀалле де, хӀа? И рац хьоьжуш ваккха хьуна ган ма ца го. Хьо до Ӏарбочуьнга хьоьжуш ву, цо дуьйцучуьнга ладугӀуш ваккха хьуна ас дуьйцург ца го-кх, хьуна сан нохчалла ца го. Хьо до Ӏарбочуьнга хьоьжуш, очевидный дерг дуьйцу ас, элементарный хӀумаш ду-кх ас дуьйцуш дерг. Цунна ца го ас дуьйцург, цунна хаза а ца хета, хӀунда аьлча до Ӏарбочуьнга а вирзина, цуьнга ладугӀуш Ӏаш волу. Цо мер кӀелахь волуш шуьга хьоьжуш ца волчу гойла ма дац. Хотя мер кӀелахь ву цо до дӀахьоьжуш ву-кх и. До генахь волу Ӏарбочуьнга ладугӀу-кх цо. Мер кӀелахь волу нохчочуьнга ла ца дугӀуш ду, конечно, тӀаккха цунна ас дуьйцург гур дац, хезар дац. Ткъа мел очевидный хилча, цунна оьшуш дац ас дуьйцург. Ца лаьа цунна нохчи хила. Нохчи хила тахана хала ма ду. КӀезиг нах ма бу нохчалла дӀакхоьхьуш. Дела, со церца хьан долу хьал дац, вообще кхечу вац со дац. Нохчи ду шаьш ша боху, гӀиллакхаш лелош ду боху нохчий. ХӀетте-ветте дуй, хьовзийна дуй, Аллаху акбар аьлла юкъадевлла дац. муха даьккхина дуй. Со церехь кхеча вац уьш, муьлш ба вообще, кто это вообще? Бакъволу цхьа шайтӀанаш ду уьш, или цхьа шизофреникаш бу уьш, цхьа, или цхьа дуьнен чохь галдевлла нах бу уьш, цхьа. Цхьа доьналла долуш стаг волий? Доьналла долуш. КӀант кхуьуш шу мажите волало. Сабар даьлла олу дас. Маж дӀаяьшна. И хӀумаш оьшуш дац. Эшахь, ца эшахь, аса эр ду. ХӀунда аьлча да ма ву. О, цхьаьнга ладу, оьшуш дӀаяьшна, баш воккхачохь хӀара базар шуьй ду, ахь цхьамма элар бахана ера. Ца оьшу, ахь до нахе ладогӀа оьшуш дац. Но и къамел дан, и да ша кхетам болуш хила веза, кхетам ца хилча, цуьнан дийца хӀума хир дац. ХӀунда аьлча цо дийца хӀума ца хилча, конечно, цо нахе ладогӀа. Цуьнан шен дийца хӀума хила дезаш ду, сабар дел, вай нохчий ду. Вай цӀа а, сан маж гой хьуна? Ца яц. Хьайн маж дӀаяьшна. Вай до цхьана Абу-Бакарс ладоьгӀна, ца оьшу. Вай нохчий, вай нохчалла дӀакхоьру вай. Но и хьан кхетам ца хилча, ала хьо стаг ца хилча. Конечно, хьан бер вай до цхьа нахе ладугӀуш, хӀунда аьлча чохь къамел дан. И бер кхио сацо стаг вац-кх. ТӀаккха эцу беро нахе шен да стаг ца хилча. Стаг хӀунда бан иза? Нохчалла дӀакхехьа стаг ца хилча, ду, шен довза а довзуш, дийца а, и довзарх, и дӀадийца а, дийца ца ваьхьа цхьа. ТӀаккха эцу беро до цхьа молла кхечуьнга, цхьа кхиниг вуй, цхьа къонца эцна ша санна, цхьа 20 шо кхаьчча хӀумане ладугӀу, цо маж юьту, даже 15 шо кхаьчча, и ши чо хьалабаьлча, и ши чо ларбан гӀерташ, цунах воккхавеш, эццахь куьг хьоькхуш, и ши чо бац кхин бацахь, даккхийна ша уже стаг хила моьттуш. И ши чо хьалабаьлча, со уже къонах хуьлуш ву ша, ах кхин цхьаъ хьалабо, ах, уже хӀинца воккха хуьлуш вара ша, хӀара къонах вара ша, баккхий беш, пайхамарна диллина, хӀара маж хӀинца ас диллур бу. Чохь волу, забар дел, дӀаяьккхила и, кхо-биъ чо дӀабаьккхила олуш чохь стаг ца хилча, и бер иштта борш доцуш хьалакхуьу. Цуьнга нохчалла ца, хӀунда аьлча цунна чу мел дуьтуш дерг, и Ӏарбой шок доькхуш болу нахе ладогӀа волу. Эцу наха цхьа хӀума нохчий дуьйцуш дац. Мел дерг Ӏарбой. Абу-Бакар сар элира, Валид сар элира, Къуддус сар элира, Мухьаммад сар элира, и туьйранаш юьйцуш. ХӀара быдло мас кечъеш. Цундела, ахь долу ца дина, хьайн доьзал мел кхо третий сорт хир ю-кх царах. ХӀунда аьлча шайн нохчий лело нах ца хилла, нохчий гӀиллакх, гӀуллакх дац. Третий сорт хир ю-кх. Эцу гӀазкхаш третий сорт, нормально. Цундела Михалковс ву бахара, отход ду яра, полудикие. Действительно, полудикие, нис бах цо. Вай полудикие хуьлуш ду вай, дихилла-кх вай. Дац аьлла. Цо буьйцуш нис ма бах, полудикие хӀумаш ма ю вай тахана хилла. Нохчий юкъа бахийтал вай, гуш ма, аса ма бах, и полудикие ю аьлла, цхьа хӀумаш тӀаьхьа, воккхал ма жийтар, аха цхьа хӀума гича, полудикие ю де, нис бах шу. Михалковга вай аьлла ма дац. Эр дацара цо вай, нахана къам хила дӀадоьлхуш делахь. Эцу вукхарах дӀа ма тоьхий цо, таджикехь, массара дӀа ма тоьхна вай, тугӀа дацара вай, хаза нормально делахьа. Нис тоьхна. ХӀара Абу Хьамзи, Цамзи, хӀара къотӀалаш бахьана долуш тоьхна ду вай. Цундела и вай дийцийта ца деза, чурк олу алар хьал, и чурк бохучу нахе а вай хила дезаш дац. Эр ду де, чурк лела ца, оккхал ма жийтал, чурки нис олу-кх олучо. ХӀунда аьлча хьо тӀехьажа чурк ю-кх хьо, цо хӀунда ца олу? Хазахета эр ду цо, лела ца. Сан лелачу олу, нис боху, чурк сан лелачу. Да, до Москва дӀа а гӀо я цигахь халгӀа а буьйлуш, вуьйза, ламаш а деш, новкъа юкъа дӀа а гӀоьтта, эр ду де, лела ца хиъча, любой къам мо эр ду, вуй я, уважать ца до а тхо, аьлла, иштта тӀекхуллур ма ю, бежа Ӏу аьлла, или цхьа чурк аьлла. Цуьнгара цхьа жоп деха. КӀант муха Ӏамийна, хӀуьйза, Бухара цига деша вайтина ахьа хьайн кӀант аьлла, дац, хаттар дан волуш вара со. Ӏад буьйту, да Ӏад буьйту, ваша Ӏад буьйту. И гергарчеран бехк бац, кхийна ваьлла стаг ву. Ледарло ял хир ю дегара кхиочу хенахь, олуш ду иза, но всё равно ван, хӀара хьан кӀант, хӀара чуьра гур, не надо. ДӀахула, и схьахула тӀаккха. Не только в одну сторону работает. Не, ас шу боху кхетаьрча. Цунна йолу мнение ю хӀокху деха тош, но я сомневаюсь, что дас хӀун эр ду, соьга хаьттича. ХӀара кӀант сан карара ваьлла, шен луъург деш, цунна тӀаьхьа эр ду-кх цо. ХӀара Бухара, Оккха тумсой, те гергара дӀатасаделча уже. Цу волна тӀе а волий. И эфираш еш дац, и карзахь а волий дац, и юмаш ма лелай оккха, шайн ца гӀо юьйцуш дац. Лишь бы я был на виду, аьлла дац. Кхин цхьа Ӏамал гуш дац, цхьа пайда бац бохуш. Ӏедде баьхкинаш боцуш, хьо со вахьа а таӀийна, сан дош аьлла йиш йоцуш, и нах ца оьшу. ХӀара нах гӀоле хир бу, хӀокху къоман бала бу-кх кхера. Аьлла до вай цхьаьнах дӀахьежор, схьахьежор беш боцуш. Вайна АллахӀа тӀедиллина ду джихад, а, хӀане. Цхьа эцу джихадехь нохчий бу беллаш, къам ду деллаг, масийтта бӀе эзар стаг велла. ТӀаккха и зудабераш дуьйцу вай, хӀунда аьлча эцу тӀем тӀехь масийтта эзаршкахь къонахой белча, и зудабераш дуьсу. Церан долу де стаг ца хуьлу. И хӀора тӀемашкахь хуьлуш дуй, зудабер дуьсу кхиниг хуьлу, тӀаккха и хӀума дӀадолало. Вай буьйцуш бу кхечаьрга маре а гӀа хӀумаш, хӀара хӀумаш ца хилийта, вай къомо хӀун дан деза, муха даха деза, и дохучохь дийца дезаш. Хьан цӀе и яри, сан цӀе и яри, со чу ваьлча соьга-м и хӀун цӀе ю хьан, хӀара вежарий вай сан цӀе Ӏаддитахь, цхьаъ тиллина-кх ас. Ас иштта ду я? Иштта ду-кх вай цхьа, опускаться нельзя. Вайн лело дан хӀума ду, къам ду вай дийца дезарг. Оцу цигахь гайта веза-кх стаг, иштта го-кх суна. Со вели. Абдул-Вахьаб ведий а Ӏамдийча волчу ветеран. Жин деди. Ветеран, йоӀ яц и Ӏарбочу, я шайн хууш яцара церан и хӀумаш дуй, иза, юмаш хӀун дуй. Хьалоци, и цхьа йоӀ ма яц Нохчийчохь, и нохчийн хьал ду, и йоӀ бехкейча дӀадоьрзуш дац цигахь. И нохчийн хьал ду цо гойтуш, нохчийн хьал мича кхаьчча. Цхьа йоӀ яц, дуккха а бу йоӀарий. Кхана неханиг ю, иштта дӀадохадахь, вайнаш хир бу, бац баха, сайниг хир яц баха. Эцу берийн бер хир ду. Кхечунчунах самукъа а даьлла, дела хӀума а дац, тӀехь детта хӀума а дац, ца хилийта хӀума ду вай дан дезаш. ХӀара вайн тӀехь ас бахьара къам дӀадаккха хӀара хӀума тӀехь деш ду. ХӀокху хӀуманах кхета веза. Вовшийн тӀехь деттар, схьадеттар, хӀокху хир дац, тхо вахтахь ваха, со а велла, нохчийн къам хӀума нислур дац. Тахана шайн цхьа када а яьлла, цхьа нах вахьа а теӀош, Ӏаш ма-кх вай. Царна мика шаьш хьалаэллаш. Кхечаьрга ма ца миги, ас тахана ас со хьалаэлла, кхиниг вахтахь ваха тоьаш ма дац, шен-шеца гӀуллакх хилчахьана. Вахтахь ваха шен муьлхха хаа ма деза. Вай къоман бала бу вай буьйцуш. Ну, цхьаберш къоман бала болуш бу, дукхаберш бала болуш бац. И ду галдаьлла. ТӀаккха и бала боцучаьрца хала хуьлу хьуна. Ахь цаьрца дан къамел дац цаьрца. Ахь цаьрца ахь хӀун дуьйцу ахь? Цуьнан бала бац. Ахь дуьйцу ахь кхечуьнга дӀахьоьжуш ву, кхечо дуьйцучуьнга ладугӀуш ву и. Но цо ша нохчий ахь дуьйцург кхеташ бу и, мотт-м хаьа цунна, но уже кийрахь ахь дуьйцург тӀе ца лоцу цо. Хотя мотт хаьа цунна, нохчий ву и. Но кхидӀа долу хӀумаш цунна раз хьоьжуш ву, дога агӀор дӀахьоьжу. Но цо церан гӀиллакхаш дика ду, ба мотт беза бу, ба цӀе церан дика ю. Мел долу хьаоьцуш ву кхин. Ахча вовшахкхетахь, циге юха гӀерташ ву и тӀулг болче. Вовшахкхетахь дац. ХӀора шарх шена ахча лахь, эцу Аймани фондо вохуьйтахь, хӀора шарх циге дӀа а йоруш, цхьаберш эцу Аймани фондо хӀора шарахь цига дӀа а йохуьйтуш бу. Хаза а хеташ, юха-юха дӀа а йоьхуш бу. 20 зугӀан яра, 10 зугӀан, иштта дӀа а йохур болуш бу, моцаза боху. Но хӀун гӀара хьовсийша цига дӀа а ярах, нислуш хӀума дуй хьуна, 30 за ву. Нохчийн проблема йиш яц, нохчийн проблема ма ю. И дохучохь дийца деза. Вовшийн йохучохь къийса хӀума а дац, со вац цхьаьнца къуьйсуш, хӀунда аьлча со цхьаьнца къийса волуьйту, суна эхь дуй хаьа. Значит, я измельчал. Вай кхетам бу къовсаберг, хӀоран шен-шен хетачуьнца къийсалуш дац вай, общий кхетам. Вай дайша вайна веками хьадеана долу хӀума дац идеологи вай дайшин. Эцунна тӀе хьала а болу бехлуш бу цхьа нах вай чу а баьхкина, вай чохь. Представь, де, мостагӀчуьнца а болла бу. Стопроцентно официально мостагӀа болх беш берш бу, скрытно болх беш берш бу, ну, ша берш бу сел бу цу битти. АллахӀа лоьмаш а ду кхуш. Кхул хьалха хилларш бара, иштта миллионами долларов ахчанаш луш, цхьа жихӀадаш объявлять деш, и цхьа бусалба пачхьалкхаш объявлять. Америке кхаччалц дӀавахча, хӀунда вай исламский пачхьалкх кхолла гӀерташ ду ала аьлла. Нохча демократи бахьанехь хаьржина волу куьйгалхо вац, иза вац, цунах Будулай вийна. Это, иза улле хуьлучохь лергаш деана. Тоьхна и кӀентий эзаршкахь охьа а бахкийтина. Аллахо зуьйш ду вай аьлла, хӀорш бойда кихийш болуш дӀабоху. ХӀинца юха иза биттийлича шайга боху. Нохчий демократи вуй, нохчий вовшах а кхетий. Шайн гӀуллакх дӀакхехьа шен юккъехь нах харжа, Ӏилма а долуш. Бусалба динхара Ӏилма дац и, цо ца кхобуьйту. Экономика а йойуш, медицина а йойуш, хӀунда аьлча министр, медицина министр хила веза, дорог хила веза, кхиниг Ӏилманаш долуш нах. Диканаш харжа, профессиях шуьйша болх бан хуур долуш, управленчаш бу, харжа шайн юккъехь. И демократ ха. Ах, вайга схьа а хӀорш вовшах беттабала оьшуш дац ду, вовшах кхетта. Вот тхайна юкъехь, тхайна къам муха да деза? ТӀаккха шу цхьа вовшах кхетта, оьшуш дац, шура ю. О, Аллах, о, эца Къуръан тӀехь яздина ю. И де ду, цу тӀе яздина. Кхин хӀун ду цига цу тӀе яздина? ХӀун лело дезаш? Министро бахь цу, министр автономных дорог ву, и цӀе деш деза цу, хӀун ду, хьо вукхо бахьа ша санна, министр ву ша, и цӀе цунна тӀера хӀун дан деза ша? Хьан лоьху цо хӀумма а дац. Ю, вукхо по правам человека ву ша баха. ТӀе хьажа вай. Цец волий вай, хӀара ша шен по правам человека ша муьлш лардехна хӀо тӀехь мел порнография ма ю, насилие ма ю. Ву хӀо тӀера хӀума шен оьцийла ма яц. Комитет по правам человека. И по делам там детей хуьлу-кх. Вай цу тӀехь, цу тӀехь бер хьийзо микаш ду, дохка микаш ду, мел долу ма зуда хьийзо дохка ми вай. ХӀара ша муха ло цӀер ду нохчаш? ХӀара базар ца оьшу вай, дӀаяккхал хӀара кийча яц. Шу йиш яц, шу кху яздина ду. Шу гӀо шун детталуш ду, чу воху цхьа мажина цхьаъ, чу воху. Шу йоху вовшех, чу. Вот тхайн ойла а еш, тхо ду-кх тхайн къоман сагатдан дезаш. ТӀехь цхьа хьайн къоман сагатдан кинчка яздина, нохчийн къам хӀума яздина дац. Сабар дел, тхо ду хӀокху наха хаьржина ду тхо сагатдан. Догу цхьа хьан яздина хӀума ма дац. С кого спрос? Ас болх ца бой, со дӀавоккхур ву. Кхиниг хӀоттур, хӀара къам даха дезаш ма дай. Цхьа шураш оьшуш яц шен, шура егаш шен лахь, Афганистане дӀа а вай, Ӏарбой цига а веза, нохчаш ца оьшу шураш, шураш хилла яц нохчо. 91 годехь бен нохчо юкъехь юкъаелла яц, цул хьалха цкъа шура хилла йоций хаьа вайн. ХӀинца цара хьуш хьакхаьчча бен шураш гучуелла яц. Шураш йош Ӏийна бац нохчий. Маршалла ду вега. И аят хьуна кара а де дац. Хьан ца вохуш ма Ӏелахь. Кара а дина вогӀур ву элира кху. Вистхила ма дайта, со хьо веччан дуьйна ма хаьара хьуна карор доций. Ламаз тӀехь дерг дацара. И массо а веччан уверенно, иштта хьан дохьуш а волу, вуьйцу цигахь дац цигахь ма де, догӀма дац. Тхо нана а ю, да а ю, цхьа боху бу, ша иза, короче, хьан дохьа дер гойтур ду-кх аьлла. Ва ахь со ма хьийзина, ахь сахьтахь ламаш а юьтуш, хьуна хила хуьлу, хьуна Ӏовдал ваьлла хьо кӀант бац. Ас хӀинца хьан дохьа догӀу, аьлла, тхо нана а ю, лохуш. Тамашийна болх бан ма буй, на самом деле. Аллахо тӀедиллина хьо бусалба, керстий къастош верг ву бохуш, тӀуллаг ю кхара вайна юьтуш. ДАИШ, представь, дин Къуръан чохь ламаз дош дац. Инструкция ма вообще йийца оьшуш дац. Даже слова такого нету. Представь, знаешь? Аллахо, пайхамаро, вот даьккхина дош дац, цуьнан царна ламаз доьхкуш, ламаз дойтуш ду-кх вай. Ас де, до хӀун динг, деа ракат, хӀун динг кхат, кхаа ракат, фарз ламаз бохуш. Ой, ламаз до, пайхамарс багар дац, Аллах Къуръан чохь дац. Вообще нету такого слова. Алло, 29-й. Хьекъал хӀума йиса йисти черепной коробки чохь боху. Наха аьлла. Это, кхечара аьлла, атта дац. Сайн дарехь тешар вацара, со цхьамма кхечо дийцча, Къуръан чохь аят, ламаз аят дац, со хьажа ца хьаьжча, ас убедиться ца дича. Хуьлийла дац аьлла, железобетонно дуьхьал вер вара-кх со. Ну, дан дац. Карабаьхкина зударшна хӀун дан деза аьлли, тӀаккха иштта хьайн приёмный кӀентан зуда яьлла магарий, иза дешан йоӀ ю хьуна цу тӀом изий, но бераш дац, короче, вообще несовершеннолетний. Бамбе надо, неполовозрелый бераш, развод муха ян езий. И аяташ ду-кх. Досконально охьадуьйтуш, дӀаяхийтуш, мас баттахь хӀун а динги, Берашца развод муха е. Вообще сийна цӀе ю, ламаз вообще хьахийна дац. Вообще там упомянуть дина дац цхьана меттехь. Прикинуть дайша. Вай салават ду цу чохь хьуна хӀунда ца мега? Вай дика ду салават, ду, тӀаккха дӀадоьхкучу хенахь, ас до ши ракаӀат салават дан, олий ма ца дой. Вай хаттар ду вай хӀинца, и хьайна бакъо ю, АллахӀо, пайхамаро багах даьхна доцуш долу дош бусалба дин юкъа тоха. И хӀун олу цунах, ширк дац и? АллахӀо, пайхамаро аьлла а доцуш, цхьа инструкци, представь, де диаза, охьатаӀа, хӀун аьлла, хьалатаӀа, дӀатаӀалахь, сатаӀалахь бохуш. Представь, АллахӀо, пайхамаро никъ а дац дуьйцуш, я хьадисашкахь, я цхьанний, короче, аятехь. ХӀокхара ламаз придумать дина-кх, поклонение, тӀулган иза. ХӀокху тӀулга тӀе а деза, де аьлла шуьга аьлла. Представь, де цхьа Ӏарбо тӀулга хьалха раком хӀиттош бу-кх 1,5 миллиарда нах. АллахӀо, пайхамаро аьлла шуна бохуш. Йо, хьо лахо вахча, вообще никъ а аьлла дац. Просто ойла еш, мел чӀогӀа приход тоьхна цара адамах. Пайхамаро са хилла ламазаш деш хилла бохуш. Туьйра ду. Вай са хилла ламазаш муха до, цхьайтта ди шиъ секс-наложница тӀехула вуьйлуш, говраш хоьхкуш, дуьхьал кхеттарг, луьйчуш воцуш. Са хиллалц ламаз до ю, са хуьлучун тӀелетташ ма хиллий иза. Я тӀехь тӀелаттале дуй, шен доьхуш дуй. Ас элира-кх, цхьамма, эцу Саудовски кӀераве шаьш шуна ламаз аьлча, маьждигаш ду аьлча, ца оьшу аьлла-кх. Допустим, нохчашка а олу ламаз, маьждигаш до ша, тӀаккха дуьхьал иштта олу, лаа деш ду еш тхуна. Иштта шайна хьа а дирзина, вахьте, шаьш хьеста а деш. Иштта хьалха представьте, иштта къонахой, нохчий къонах болчу хенахь дуй, бан кӀезиг бу вайн тахана, кӀезиг бу, действительно. Дукха балахьара, цхьаболу нахе къамел дойтуш хир дацара, кӀезиг бу и къонахой. Признать дан деза. Дукха балахьара, хӀара даха къамелаш дийр дацара. Иштта цхьаъ воккху шаьш шуна 1000 маьждиг до Нохчийчохь. ТӀаккха нохчаш бан и маьждиг хӀунда деш ду аша тхуна? Иштта шаьш долчу агӀор вахьа а дирзина, вахьте, шаьш хьеста а деш. Нохчий сабар де. Кхин тхуна дан дика хӀума ма дай хьан, кхин хӀума ца до шаьш, и шайна вахьте маьждигаш ду-кх. Кхин дика хӀума да дац шу? Дац. Цунна до-кх шаьш. ТӀаккха шу дена а васт. Тхо шуна вахьте дац. И маьждигаш тхуна ца оьшу, шайна цхьа кхинаш лаха, тхо шуна вахьте долу къам дац. Шаьш дахь. Цхьа Делан къахетаме а волуш, шайн валха эца гӀийла миска дахана, гӀо де, хӀан-хӀа, иштта вахьтеачарна бен, иштта вахьтеа ю, ешшик, хӀан. ГӀийла миска нехан бала бац, эца АллахӀ бала бац. Иштта вахьтеа маьждиг ду, хӀан-хӀа, тхо вахьтеачарна дац, ца оьшу шуна и гӀо тхуна, всё, пошли отсюда. Цхьа де ма даккхалаш воккхучу ваьлла, ду, спартанцаш дуй, цара шайна и веанарг а. Сразу дӀаволахьа, оха веа жоп ца ло хьуна аьлла, цара и посол веанарг дӀавахийта. Сразу дӀаволахь, цхьа сахьт хан яц хьуна аьлла. Сразу хила а ца духуш, лелна цара. ХӀокхаьрга сразу дӀаволаш. Ахьа аша дина долу кхунна къамел дуй, тхан шайна вахьтеа а бохуш, тхан маршонна тӀе гӀертар хуьлу, тхо шу хӀинца шу вахьтеана а дац, хӀинца аша тхуна цхьа тоьнаш йинера аьлла, шуна вахьтеа дезаш, тхо лаа теа аша дуй, тхан дайша ца теа долу шуна аьлла дац. А представьте, и къамел. Тысячи с чем-то маьждиг ду, ца оьшу аьлла-кх цо, шу маьждигаш оьшу дац, шуна вахьтеа дуй. Ду шайн къекъам ду, шайн гӀалгӀан лаахь, шайн къоман вахьа, шайн маьждигаш дан. Шайна вахьтеа, хӀунда аьлча шайн имперский амбицияш ю церан. Уьш а до шайн дуьненна, Китай муха ю шен влияние? Ӏарбой бу шен влияние дуьнен тӀехь, и динца кӀел а балийна. Америка шен влияние лууш ю кхин, Ӏарбой шайн бу, хотя конкурировать ца дало цаьрга, но хьалхалера и амбицияш йош ю церан. 1,5 миллиарда адам царна вахьтеаш ду. Церан маттахь хьесталуш дуй цара, Ӏарбой маттахь царна хьесталуш. Конечно, царна нормально. Бина цара. Но вай Дала мо хьалаоттар ду. Кхинаш вахьтеар бохуш. Лулах балахь, суьйли вахьтеар, суьйли вахьтеар бохуш. Эца мер кӀелахь, хӀа, нохчий ца оьшу. Лулахошка а хьоьжуш, цара дийр ду, нохчий дац хьалаатта веза. Маьрша хир ду, аккха хьалагӀоттий ву, аккха ойла езар, хӀун дан деза тера, голаш тӀехь хьалагӀаьтташ хьуна хьехам беш кхиниг хуьлу Ӏарбош, хьалагӀаьтташ. Ахьа эхь ойла ю, хӀинца со муха вагӀа веза, пайда боцу сан волуш. Таг хила дӀа муха гӀур ву со аьлла. Но хьо голаш тӀехь волуш хьо таг хир вац, хӀунда аьлча хьуна указывать деш уьш бу. Хьан маьрша ву, хьан мел долу ма, хьан гӀиллакх, ахьа хӀун лело деза, шайтӀанца догӀу, ца догӀу, мел долу ма. Дуй, хьалагӀаттий голаш тӀера. Эхь ойла езар, хӀунда аьлча таг хила дӀаваха везар ву хьо. Къонахой кӀезиг бу вайна, признать дан деза. Дукха балахь хӀокхара хӀара къамелаш дийр дацара шуна. Яьсса хӀумаш, хӀунда аьлча и маьждигаш массанхьа хьехам беш, и чу юьтуш дуй, и хьалоцуш волу стаг цунах цкъа а къонах хир вац. Шен гӀиллакх, гӀуллакх хьоьхуш волу стаг къонах ца хуьлу цунах. Мотт бийцарх, бан и мотт кеста дӀабер болуш бу, дуьнено, ЮНЕСКО-но дӀаболуш бу аьлла, юкъабахийтар болу вай мотт буй. ГӀиллакхаш дӀадолий, мотт однозначно дӀабер болуш бу шуна, хӀунда аьлча хьан гӀиллакх, гӀуллакх хьоьгара дӀаяьлла, ахь мотт а буьйцур бац, хӀунда аьлча гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀаделла волу стаг вац, цо мотт ларбийр бу аьлла а ца хета, тем более Ӏарбойн мотт беза бу бах. Хьаьжна ду-кх вайна къамелаш. Шах, Санчо, то шах боху. Эцу Финляндехь мел долу закон лардеш Ӏаш ву-кх, ша финство признавать деш, финнашка а церан маттахь приветствуешь. Дела вазалара, эцу чу кхайкхина, паспорт аннулировать деш ду чеченский, нохчийн пачхьалкхан паспорт дуй. Цхьана метте оьгӀаз йиш яц, бичча йолу хьайна тхан паспорт луччохь. Цигахь церан хӀума признавать деш, цигахь е аьлча. Хьовсур дара-кх вай цо хӀун признавать до ца до. Это финством до цо признавать. Финский пачхьалкх, финский приветствие. ЧӀогӀа дийр ду-кх, Санчо. Просто иштта, цу тӀе кхаьчна далара цуьнга хьакхайкха хоттуш, хӀинца до яа нохчо признавать. И конституци тӀе мотт бац, эхь йоккхур бара-кх цо. ГӀортане, хьала ма чӀогӀа каран ду хӀара бохуш, хӀара ду-кх сан Къуръан бохуш. ХӀокхуьнга хьахӀоьтту, кхо признавать дой, ца дой, вообще, хӀара мила ву? Ва иштта цхьана а вара, тхуна дика ду аша и къамелаш дар, кхана Ӏуьйранна шу чу ца йиттичарна дойла-кх тхан шу котамаш, яц? Нохчалла ца признавать, и со вешаш вац, зикар дечара, со муха вешаш боху, представь де. Со цӀена нохчи ву боху цу тӀолла тӀе. Дела воккхавара вац, хьо милла вала, хьо-м нохчи приветствие яц. Зикар дечарах со ца вешаш бохуш къамел деш волу. Милла хилча хьо-м вац. Это дера вац. Бусалба ю шаьш-м олу хӀара, цхьа аят, цхьа хьадис дӀадеша ца витара цара со чохь. Цхьаъ вай собар де, со-м ас признать до, со ца хилалой, со бусалба ца хилалой, ас признать до. Шу бусалба доций бух бала бо шуна, шу аяташ, хьадисаш даьлла, ара ваккха, дӀаваккха, кхин хир вац кху чохь вистар, ара воккхуш. Вай со, представь де, шаьш дина, шайн дин чуьра аят, хьадисий ца даладойту хьо верг. И ву къамел ю. Иштта кхин ца ловзу вай. ХӀинца дина багахь латтош а полностью бун чу духкур ду вай шу, Дала мукъ лахь. Вай цӀарах къамелаш деш ю тӀаккха. И ду-кх, Санчо, Ӏад муха Ӏаш ялара, и ши пӀелг биллина, дакъана кхаьрца кхеран дин ца орш хӀу лелош бу бала бохуш, схьада ма. Ну, полностью, ира по-русски телефон бойкуш долу хехкалуш ю-кх, совцуш йоцуш. Мы мусульмане, иншаллах, вот, до спорте йогӀнаг ю, Палестине йогӀийта со бохуш, велахш. Автомат носит, паччахь. Со итт дӀа волчу цигахь ветар вара со бохуш. Велахш цхьаъ ю, цхьана уггар чӀогӀа леташ ю боху. ДӀахьажийча вукхунах важа ю, второй фронт откроется, хӀара Муса къамел. Я всё бросаю, еду туда. Нас будет 20-30 тысяч человек. Нохчашна кӀентий сов ма бойла, кхин 20-30 тысяч Украинехь охьавиллийта дӀавуьгуш воху. Ва, хӀорш бан болуш дика бу. Окей, дӀабехкан цхьана кӀентий бу ма вац, Санчо, оьшуче хьалабохур болуш, да, запасехь. Милла вода иза-м гӀур вац хьуна. Поеду я не поеду, не твоё дело, эр ду хӀокхо. Шайна хьалхара нах-м бойур бара цара. Амма хаьа, Ламаев цига ваха йиш йолуш хир ву, хӀунда аьлча интервьюш, украинаш интервьюш луш ву, царна тешаме ву, и ваха йиш йолуш. Ас дечкъа а ца до, со цӀера волуш цига воьду аьлла араваьлла вара. Хабар да а доцуш, Ӏелим-паша Салтаханов, Закаевн уллера заммер. Со Турцехь волуш эцу гӀуллакхана араваьлла ву хьуна, суна цига дӀаваха гӀо дахьара аша. Цунна араваьлла, шуна лелалур ваша ву шуна. ХӀума дац, хьал тишдаллалц, ницкъ баллалц, эццалц хене вала, Дийна виса, ма мел могуш верг вуьйш метта ма яй. Юха, хӀокхеран Турцехь ву бохуш, мила вара, Абдул-Хьаким вара, мила вара, цуьнга иштта веана хӀунда аша дӀахьежа вац, хьадийла боху дела, цӀере а ваьлла, хьавеана вара со. Сайн сурт соьх сагатдан оьшуш дац суна, тешнабехк вайша вовшахкхетар вара, сайн сурт дӀадоуьйту, со изий ву хьуна, аьлла, юха шу тоьхча хьа ца оьцу. Ну, Стамбулехь сайн болх бой кхаьббаттахь, сайн сомком вовшахтухий, маршрут хьан муха вай изучить вай. Ӏели-Паша муха дӀаван веза, я цхьаммо, гӀо дац-кх цхьанне, иштта чӀатта хир ду хьуна, хӀара ду хьуна, важа ду хьуна. Суна муха дӀаван веза аьлчи, шена ца хаьа хӀара иза важа. ХӀара бу-кх хӀорш сан нохчийн куьйгалла дан. Тхойша вовзуш ву хьуна. ШолгӀа тӀем тӀехь вевзина ву хьуна тхойша гӀалах. ХӀинццалц цара мила ву хиъна а вац суна, хӀунда аьлча кхеран первый тӀем тӀехь, кхеран юьртах цхьа бутт, ах бутт баьккхина ас, тӀом боьдучу гӀала чуьра арадолуш. Суна хӀара гина а вац, эцу хенахь вевзаш вац, шолгӀа тӀем тӀехь вевзина ву хӀара стаг. Юха кхуза хьакхочу со Берлинехь, юха. Так, Артаханов боху шу кхин цхьа шиъ Берлинехь вовшах а кхетий, цигахь, ну, тхан сан вешица, тут больше. И волчехь вовшах а кхетий, ас боху со иштта, цига вон араваьлла вара со, муха далх всё равно, хьалха тӀем тӀехь чекхволийла ца хилла яра сан. Сайн гӀирчий ницкъ ца хилла, ахча а ца хилла, герз а ца хилла, цхьа а вариант ца хилла яра. Нохчашна тӀом бан лууш со а вацара. Уже нохчаш юккъера даьллера аьлча, цара Артаханов соьга хьаллаг гӀуллакх доцуш цӀера ваьлла боху со. ЦӀера муха ца волу бахара, хӀокхахь дуьйцуш дерг, мел дом цӀахь дуьйцуш Ӏийр ма ву со, и Украинехь хестош мел дерг. Охуш дийцча, хӀокхарах кхин гӀо ца хуьлий. ТӀаккха и цхьа цига ю бохуш йолу жамаӀат. Эцце цхьамма накъост а лой, цуьнан, так, мила вара, Чеберловский волчу. Цигара, цуьнга телефон туй цуьнан замме. Иштта дӀавогӀуш вара со, цу олий, дӀавагӀа гӀерташ вара олий. Ну, со некъа а волу, дӀайоьду-кх со. Медике дӀакхаьчча со. Ну, Дала вон ваду сан билет эцна. Ну, суна хаьа дехьа волуьйтур вац, ю водитель дӀакхочуш, буьйсанна дӀакхочуш, ваха вас всё равно дехьа волуьйтур вац. Ас олу иштта границе кхочуш ю аьлла хьаьлла. Вижен, саммо дӀакхочуш ду хьуна царна, маца мича буьйсанна, я некъ бойуш хаьа ма цай, цо иштта дӀакхочуш ду, хьайн кечам бе олий. Шаьш ди ваха ву со, тӀаккха Ӏуьйре ю. Вай лоьцинца польский границан дехьа ваьлча, хӀун хир ду, сехьа аккха вукхо бахца, сабар де, хӀара гӀазкхи паспорт гича, украинчу мегаш бац соьга, заграничный гӀазкхи паспорт ду. ТӀаккха хӀокху сабар де, шаьш иштта аьлла хьуна, хьахийна а ду хьуна, хӀума а ду хьуна. ТӀаккха сабар деш ву со юха, вижа юха. Медикера, ши мишта дӀавахна автобус тӀехь, цхьа дукха гена яц кхин. ТӀаккха гостиницехь сайн, ночлежка ду кхой цунах, гостиница. Цига масийтта де доккху со кхара хьоьжуш. ГӀуллакх хуьлуш дац, тӀаккха ас боху соьгара ахча дӀадолуш ду, дӀа ца во. ТӀаккха шаьш телефон, цига дӀакхочийна, хьо новкъа ваьлла ву аьлла делара шаьш, хьоьга новкъа ма вала эр ма дара цхьа йист даьлча аьлла. Ас хӀунда дуьйцуш ду хӀара? Ламаз дуьйцуш ду, къамелаш деш вац, ас сайна тӀехь лайниг ду ас дуьйцург. Цул тӀаьхьа масийтта вариант хьаьжжа со. Белла йолу кепара йиъ-пхи вариант, уггар лахара хьажа ву шуьга. Цига ваха. ХӀара ламаз ва, хьайн къамелаш ца деш, ахьа де интервьюш ца луш эцу нахана. До сан нохча тӀом бийр бу ца бохуш, хьо ваха йиш йолуш ву, ас сайн агӀор хӀинца-м сан гола лаза яьлла вахалур вац цига. Гола хала лелаш ву со. Но хьо ваха йиш йолуш ву, цара интервьюш луш, хьоьх тешар бу, соьх ца тешар бу, даьлча хӀокхаьрга со вийцина ма вара, аккха со везар ма ваций, Закаевна везар вац. ХӀокхаьрга украинчунна, хӀокхаьрга муха вийцина ца хаьа, хӀокхаьрга дӀа ма вийций. Стамбулехь консульстве вахана, цига вахана, шозза вахана, хӀинца сайн кеша дӀа цига вахана, араваьлла вара со. Ас сайн агӀор бахьанаш делина. Но ламаз санна со болтать деш велла вац. Нах дӀахьежа ву гӀерташ вац, ас цхьаьнгге вон ца боху. ХӀокхо ву. Со воьду со, воьдучи. Но ас дийр доцург, ас нахе, оцу Палестине, вай, Костекский санна, хӀара важа юха шега хьуна ца воьду аьлча, не твоё дело. Соьга и олий, хӀунда аьлча со ваха гӀерта. ТӀаккха ас кхинаш дӀахьежош хилча, со воьдуш хилча, соьга а эр дара. ТӀаккха сан пайда боцуш ваьлла, не твоё дело, аьлла, тӀаккха шех балда дуьллуш хуьлу. И ца бохуш, со ваха гӀерта. Хьо ахь дийр доцург нахе де, тем более хьайн къоман бала ма бо, ламаз, хьо ваха йиш йолуш ву, хьо соьл мелла жима а ву. Вот хӀунда ца воьду, интервьюш ца луш. Соьгара цхьаммо интервью ца йоккхуна, ма ца йоккхуна. Ахь дуьйцуш долу болтать ас царна дийр дацара, делур дацара. Ахь дуьйцуш долу ледара къамелаш дуй, тхо 20 000 гӀур ву, хӀара дийр ду, важа дийр ду, дӀагӀо, цигара де. Шу бахьана долу белаки ваьрша йойту цигара хьан ма яхкара. Кхетий шу? Цигахь чекхваьлла ма вези. Белаки, ахь иштта болтать дарх. Болтунаш цхьа кӀорда ма йо, цхьа хан яц. ТӀаккха шу мел дерг шайн стыковать ца дала шу. Дин дуьйцу аш юха лелор, кхин хуьлу шу мел дерг. Шу цхьацца лелорг дуьйцург цхьанна а агӀор, шу цигахь чекх ца йоллуш ю, барт а ца хуьлу, кхетий шу, вовшийн къийса йоллуш ю. ТӀаккха шу нах ца хета. Украинчунна ца хета, хӀунда аьлча шу вовшийн къийса йолло. Кхетий шу, цхьа нах хӀуманчу барт болуш, цхьа хӀума шу вовшийн, цхьа по пустякам къийса йолло, царна шу нах ца хета, кхетий? Иштта хьал ду. ДӀагӀо цига. Ас сайн пример ца дийций, со ваха вертинера. Хотя уже 57 ду сан. Хьо хӀунда ца крутится, вот это я сейчас озвучу дома. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это я сейчас озвучу. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по чесноку, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. Так же, как и я, сорвутся с места десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотри, мы сейчас... Конечно, конечно, мубара ухо. Халиф, и сдаться дечу хенахь, нохчи ву аьллий те цо ша? Бусалба ву аьлла-кх. Шу зударий дӀанисбан вогӀуш. Шу зударий дӀанисбан вогӀуш. Шу со И ду-кх суна хӀинца интересно, да, цо и селхана гина суна и TikTok чохь, и къамел цуьнан. И нохчи ву аьлла дац цо, дац хӀинца ша, ву, ша Ӏаьрбо ву, ша шу дӀанисбан. Ас дукха диверсияш ма йиний кхарна чу-чу. Минкаил, боьрша хӀума йолуш дӀадирзи, Минкаил, да то боьрша хӀума лоху котамашка хьаьжча. Минкаил сан шен чохь болчарна тӀера дӀалуш дара. Аша вистхилийта, вистхилийтуш вара кхаза ба, вукха, бо, и вистхилийтан ца бара лоху вег бо. Минкаил хӀоттийнера. Не, чу-чу вон эса, хӀокхунна диверсияш еш, цӀе цхьа ши де дахьа ас кхарна чу лелхаш. ХӀокху чуьра ваьлча вон со, Муса, ваьлча аьлча, чуьра аракхуьссура, кхача хьадийш дала дайтача, иштта дала доцуш. Просто бусалба дин дийца волуш аракхуьссура. Пошёл нафиг, бара соьгара, аят, хьадис дала дайтача, представь. ХӀун группе, Халиф, маршалла ду шуьга. Лейла, маршалла ду. Дрель Аллаха дац финский, финский марка йолуш. Дрель Аллаха ду-кх Финляндехь. Нохчи группе. Ну, ламаю уже каналаш долуш, я спонсор программы Ходорковский волуш. И монета хӀума йожош, по-дружески шныр ма ияр, ма дердича. Официально хьа ца олу кху шен ахча латтош мила ву, вайна хаа ма хаьа. Ходорковский салам лой хӀокхо? Халиф. Вообще, салам лелш да, дац бар, ас, да, дац, иштта марша волу, иштта, я это чеченство я не признаю, бар. И нохчи хӀума дац, бар. Халиф, Белла Киев ма ву, тӀом бан йиш йолуш. Дог лозуш хилча бац иза. Ветеран, цунна цигахь насой латто проблема хир ю, лакхара лаха тосуш ю. Насой проблема хир ю цигахь. Болтат дар болх хаьржина кхо, кхетий, болтат дан атта ма дай. Иза нахана хьехам беш, хӀун дан деза хьоьхуш дуй? Ну, ша дан ца до кхо, нахана хьоьхуш дерг дуй? Аша хӀун дан деза, нахана хьоьху дой, ша ца до. ХӀокхо и болх хаьржина. Кхетий хӀара? Хьо ма ву Белла Киев цига ваха, цига хилла ма ву, хьо чу витина цара. Хьо вада хӀунда воьду бац иза? Со-м чу воьдийла ца хир. Хьо ваха йиш йолуш ду, шу хӀунда дуьту, шу меттехь со вахана хир вац, хӀунда аьлча сайн тӀом бан герз хӀума а делча, со цига дӀагӀур вацара хаьа суна. ХӀунда аьлча сайн герз хӀума а йолчун. Наоборот, сайн ца чекх ваьлла-кх со. Нахана гайта а гойтуш ваьлла-кх со. Со иштта вара, вуьшта вара аьлла, тӀом болчун, суна цхьанне цкъа а ала хӀума хилла дац. Ас сайн леларца гайтина ас. Но шун луш ду герзаш хӀуманца со юха до хьа а веана, кхуза ас шок лоькхур яцара, ламай, хьан меттехь, цхьа болтат деш, цхьа нахана вахи, сан дог догӀур дацара. Белла Киев, хьан меттехь, Абу Хьамза, хьан меттехь, дог догӀур дацара сан. Дедиш? Дела боху дацара. Ас дийр доцург, ас дуьйцур дацара. Шу и цхьа нохчийн къоман тӀехь и пропаганда еш дац. Муха вала веза хьоьхуш дуй? АллахӀ дуьхьа, муха вала веза? И цига цхьа дӀахьовсо гӀерташ дац, и тӀом, и болх беш ду-кх шу, шу просто дӀахецна ма дац. Шун къоман зе дан хецна ма ду, хӀунда аьлча шу дӀахецна, шу тӀе таьӀа зе деш ду-кх. Цхьа пайденна хецна далара-м суна хазахетар дан, но шу чохь хила а ца лара суна, чу доьхкина хьийзадайта а ца лаьа суна. Но шуьхь зулам ду-кх, но шаьш ца деш дерг дуй до, позицияшкара къамел, цхьа интервью гайтийша до, цхьа боьдуш тӀом болуш, эццера интервью, Абу Хьамза, ахьа, Белла Киев, цхьа беш тӀом болуш, окопаш чуьра. До Кадыровера, до бераш цхьа къаг баьккхина, цу чуьра иштта дика ца гойтуш. Шаьш тӀем тӀехь цхьана дийнах, шина дийнах, кхаа дийнах, цхьа тӀем тӀехь долуш, тӀехь йолу тиший йолуш, цхьа интервьюш гайтийша ахь, суна аша дуьйцург дош хетар дара. Шаьш ца дийриг оха дан деза баха оьшуш дац, кхетий шу? Ма бе хьехамаш, ца оьшу, Ӏаддитар къам бац иза. Да, окхара шен убежище йоьхуш, мича тӀаьхьа яьхна те аьлла, цецволуш дац. Бакъала психушки чу бохка безаш нах бу те, ойла. Не, вай отдельно заведение, Шарипата, название йолуш. Рош хӀаллачит база. Эла, бакъала, окхара самолечение дӀа ца йолахь. Нахара йира хьо тӀехь самолечение. ДӀа а вихкина, да? Вай заведение уже хир ю, иштта чу а балаш, цхьацца шиш лечить беш. На ранней стадии беш лечить балур бу вайга и запущенный случай ю-кх. Хьовса деза вай, хьагайтал? Кху чохь вай чӀогӀа запущенный стадии йолуш ву, цхьанна а лечение ялур йолуш вац хӀара. Со шайх вац. Суна хӀуъучуьра дӀадаьлла ренз, метта вай воккха молла волчу гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. ХӀокху чохь санна болу пациенташ вай шорта бу республике, но уьш лечить болу. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. Сабур деш тӀаккха и Тумсо мичахь дешна цо? Бухарехь дешний цо, Бухара? Цунна хаа ма деза, Москва. Москва дешна. Подслушкаш, прослушкаш мо еза. Нохчий сопротивление, там прослушки еш, мотт уж полный перевод деш. Москва дешна. Цо ша хьадуьйцуш видео ю оцу канале, Москва. Ӏилма подтянуть дан, нохчийн мотт уж, прослушка мо ю. Ай, нохчийн прослушка эццул хӀума ма дацара. Шен хаза бехаш болу наха цо хӀун дан еш ю прослушкаш? Хьо хӀун еш яра и прослушка ю цо? Вуьйса вижина Ӏаш шен хӀун дуьйцу? Камера дӀаеанчул тӀаьхьа дуй, цо хӀун дуьйцу хаа лаьара сан да. И всех хвала принадлежит Аллаху, олу кхо. И ша шовла тухуш моментехь хӀун дагадеанера те? Тохара, ша вуьйза, ша вийна аьлла, цхьа и схема ма йинера цо, дагадогӀу, Халиф? Шайна цхьа больницехь Ӏуьллуш волуш санна, да, типа. Типа его, цхьа гӀалгӀайшций цхьа схема йина бохуш, цхьа кадыровций цхьа. ДагадогӀу шуна? Я после этого он коьрта жӀов тоьхна теша баху. Данахчи, имаш туьйш. ХӀокху цхьаъ пешеран чохь къамел дина ву, хӀокхунна коьрта жӀов тоьхна цхьа мел дан лууш дац, и хӀокхо 13 шо нохчийн къомо, и хьадаьккхина бах важа 26 шеран тӀера дуй. Иштта, и хӀумаш эцар теша а тешаш, Ӏийр ду-кх вай, вай представьте. Ткъа пайхамарна делла 26 шеран тӀера нохчийн къомо 13 хьалахьара мила хила те аьлларг, и хьаьнга аьлла, Сталине дӀакхачийтина, цо аккха Сталинца ладоьгӀна дела 13 дарий дара, берий давай 13 шарах аьлла. Абдурахман Автурханов бойддел бой къоман бала бош дуьнен тӀехула уьш буьйцур бац. Къам цӀа даийта бохуш вара Абдурахман Автурханов бохуш. Ша таг валахьара и дуьйцур дара цо. ХӀунда аьлча хӀара шпик ю хӀара, айдал белло ма яй хӀара. А нохчий бала а бош валахьара цо Абдурахман Автурханов иштта цхьа бойддел вай гӀуллакхана ООН-ел мел йолу меттиг кехаташ язъеш, ял болу нохчий къонахой цӀераш йохур яра. ХӀара проститутка дуй? Кхо Ӏарбой и туьйранаш дуьйцур ду. Благо есть тӀулг бу, Магомед ду. Церан цӀарах пича ботт дац. Адрес дош ду, эцу адрес цӀарах пича бутт къа. Даима тӀулг бош бу, э тӀулг цӀарах цо бар бохуш. Делла 200 тысяч хьадис, 700 тысяч хьадис пича бу-кх. ХӀокхара хӀинца и хӀара-м хи нохча кхин тӀе бутт, шайгара цхьа 100 тысяч минимум нохча боьттина хир бу пича. ХӀара даро цхьа нохчий пича хезна суна. Хетий шу? Шай къонах валахьара, Абдурахман Автурханов цӀе яккха езар яра цунна. ХӀара къам хьийзийна, гӀазкхаша ала дезар дара. А получается, Сталинца АллахӀ бохург а дина, ала аьлла, иштта хьовсийна-кх. Сталин АллахӀ бохург деш хилла, иштта кхерах 13 шо аьлла, хӀа, делахь 13 шарахь бохуьйтур бу ша, 13 шо даьлча цӀа бохкуьйтур бу ша аьлла дац. Иштта Ӏийр ду-кх вай хӀокхеран туьйранашка ладугӀуш. А къонахо хӀун дуьйцур ду? Шен къоман тӀехь йина йолу харцо юьйцур ю. И къоман бала а болуш, ара а болу, лелла болу нах буй, уьш буьйцур бу. Ах, значит, Абдурахман Автурханов хиниг, а хӀокхара Ӏарбойн туьйранаш дуьйцур ду-кх вайна. Цхьа цигара хилла болу хьегна бала иштта дуьйцур дац, иштта и ду-кх шуна, дин дуй, и ду-кх шуна. Вот и туьйранаш ду-кх вайна дино предлагать деш. Цундела цец ца волу, коьрта жӀаьла тоьхча а ца волу, пещеран чу деана-кх. АллахӀ даийтинарг пещеран чу деана-кх, хаьа суна. Пещеран чу ца дахча, вуьшта цхьа мегаш дац, обязательно цхьа къайлаха цхьанне хӀун ду цо, пещеран чохь дийца дезаш ду кхунга. Иштта ара ду-кх хӀара дин, хӀокхунах теша боху соь. Муха теша эцу пещеран чухула лелаш долий? Тузике ахь муха теша? Байкерский клубехь хилла волу стаг вац. Уггар цхьа боьха клуб юй? Залдастанов, вайн, вай шу юкъе. Эцаца шен лелла йолу. ХӀара Кадыровч бу-кх эцу клубехь берш. ХӀара эцу юкъа хилла волу стаг вац, тхан раска хьавеана бусалба дин дийца хӀутту хӀара. Ламай, хьо дин ду, шегара интервью ю. Дин даржош ду шуна интервью шегара йохуш берш, и керста нах бу-кх шуна ца безаш берш. ТӀаьхьа тӀе таьӀа интервью йоху шегара. Шу массане бац цаьрга. Миччахь хенахь аша царна и лало, миччахь хенахь цара шегара интервью йо, тамашийна ду. Бусалба дин дуьйцуш ду шу, но интервьюш царна луш ю, цара шегара оьцу. Как-то и пещерехь ца теша со, Тузикехь, Билакиев, Цамза, цӀахь болу молланаш, и цӀахь долу Ӏедал, меллиг а шу отход дуьйцу цхьаьна тоьхна ю-кх сан. ХӀунда аьлча цӀахь берш бусалба дин даржош бу, шу бусалба дин. ХӀунда бусалба дин хӀун ю вайна хууш ду, боьхалла ю. Шу цхьатерра къам доьхкина нах ду, ахь цундела шу Кадыроваьрий, хӀара Абу Цамзаьрш, меллаш цхьаъ ю-кх шу, къоман мостагӀий ю-кх шу. Витина, цхьа хаттар ду соьга, да. ХӀинца хьуна, например, хаам бо, ветеран, хьо санна, нохчий, иза, шен гӀиллакх лардеш, хьо санна дуй, 100%, хьо санна нохчий бу дац, цхьана меттехь Ӏаш, например, Нохчийчохь хилийта, Нохчийчохь цхьана Ӏаш бу дац, нохчий дуй, шен гӀиллакх хьо санна ветеран. Хьо цаьрга юккъе дӀагӀур варий? Иштта хьан мохк бу дац, хьан мотт буьйцуш бу, иштта хьан санна гӀиллакхаш ду церан. ГӀур варий? ХӀинца со цӀахь Ӏа ца велла, цӀера ваьлла со. ХӀунда аьлча Украине дерг, хӀокху динца дерг, мел дерг ахь дуьйцуш хилча, уже хиццац витарх муха вуьтуш вара хаьа суна, со хӀинца-хӀинца бохуш. ХӀинца ахь Ӏаттахьара бохуш, массара бохуш. Даже хӀинца ас телефон тоьхча, эца цхьаьнга баккха ас, эца хьаоьцуш цхьаъ ву соьгара, эца юккъехь вовшах кхетара, эца, иштта просто, эца вовшах кхетчуьра вистхир вара, сан дӀавала хьоьга вистхила ваьхьаш дерг вац бах. Хьоьга цхьа а вистхила ца ваьхьа лууш. Представьте, со сайн цӀахь ваша иштта даьлла, тхуна цо муха лелла те, и байкерский клубехь хӀун дуьйцуш вара те цаьрга, и дин даржош дуьйцуш лелара и цаьрга, цо цаьрца хӀун дийцара вара те, эца клубехь хӀун дийцара вара? Вайна чӀогӀа дин дуьйцу, эца клубехь волчийн хӀун дуьйцуш, эца клубехь берш муьлш бара, дин дуьйцуш бусалба нах бара, эца клубехь берш муьлш бара? И резко, ма резко, раз аьлла, клубера сехьа а ваьлла, хьа а веана, ма резко дин дийца хӀутту ахь. ХӀинца дин вообще бала хилла бац, цхьа а хӀума дац, кхо дӀакхоьхьуш ву хьайн дууш, молуш, ахча а ду, мел ду. И раз аьлла, и цхьа боьха хӀумаш юкъера хьа а волий, цӀена тӀе кхуллу кхо. Совершенно кхин хӀума дийца волу кхо. Ахь цӀа лелийна а доцурш дац. Ну, цхьа бахьана карадо, цхьа маж лецар, хӀалла лецар. Вай маж ваш массерий ма ю, маж ю аьлла, цхьа тхан коча воьдийла а ма дац нохчо. Яц ахь гӀур ву, так маж ю аьлла, коча муха воьду? Хац, хьан маж муха, хӀун маж ю аьлла хац. Хьан мажан коча вай, хӀун хир те, хьан маж, чем отличаться деш ю те? Цхьа вески, цхьа основание, цхьа дийца хӀума ца карийна шуна ма. Ца теша, пешерехь ца теша со. Малх баьккъера, малх сацийнера, бутт баьккъерехь ца теша, коьртах жӀов тоьхнера аьлла ца теша. Абу Хьамза, хьо ахь до цхьа бепиг дуй цунах, ахь догӀу дина, хьо веддера аьлла ца теша со. Кхетий шу, историяш шуьхь ца теша. ХӀунда аьлча шуьхь теша волуш къам шен де мерах догӀуьйтур дара-кх. Цхьа, жим, кӀезго ду хӀара адам, бакъдерг ала йиш йолуш. Но шайх тешаш верг а вуй, шаьш аьлла деш шайх тешаш волу, тӀаккха шайн де мерах вогӀуьйтур ву-м хаьа цу. ХӀунда аьлча шайна тӀехӀотташ, и къам Сире хьажор ду, мичча Украине хьажор ду. Меже ваьлла Украине хьовсуш ду, аша Сире хьовсуш ду. ХӀун разница ю шуна юкъа тӀехь? ТӀаккха и зудабераш дуьсу. ТӀаккха и цхьаьнга маре йоьду, цхьа а йоьду. И боьрша стаг ша лело, хӀун дина лело деза хууш. Боьрша стаг, тӀаккха зудчунна а ца хаьа ша хӀун лело деза. Кхетий? И ду-кх аша лело. Аша Украине хьежа бу, вукхара Сире хьежа бу-кх, нохчий дахь. Оха цхьа хьан хьажор вац бах, вай хӀун бах, нохчий маршо ларйийр ю вай бах. Аша дӀахьежа бу, тӀаккха нохчий маршо ларъе стаг ца волу. Иштта хьал ду-кх вай. Цхьа пайда бац шуьга болу. И тӀулг цхьаъ бу-кх. Кадыроверий буй, яра Абу Хьамзерий шу цхьа тӀулг бу-кх. И дин ду-кх вайн бале даьлла. Да, цхьа хӀума ду бакъдерг вообще. И ша дуьйцуш долу хӀума дуй, Тумсос, ша бакъвала цу тӀехь валаре дуй. Бакъвала цу тӀехь валаре, эцу Афганистане, Катаре, Дубае цига дӀагӀур варе дац. ХӀинца ша юьйцург хӀума йоцу муьй хаьа цунна дуй. ТӀаккха дуй вайн цхьа кхечу агӀор иза хьажа баккха цунна да шайга. Вай, хӀара Ӏаш волу меттиг ма яц вообще хьо дуьйцуш долу хӀума хьакхалуш а. Мухьаммад пайхамаро аьлла ма аьллий шуьга, иза АллахӀа теша болу нахе юххехь ма Ӏе аьлла, церан пачхьалкхе ма гӀо аьлла, хьо бусулба вац аьлла-кх Мухьаммад пайхамаро. ТӀаккха одно и цхьаъ ю. Хьо гӀур варий иштта, например, хьан нохчий санна, хьайн нохчалла тӀехь болуш, нохчий бу цхьана Ӏаш, дуй, цхьана юккъе иштта дӀагӀур ю хьо царна. Короче, церан доттагӀа тасабелла дуй, цергахь Ӏийр варий хьо иштта. Окху чат чу ваьлла даже, иза, пример ю-кх даже. Дац шайн истин соца, аддаш долче кхочуш. Ну да, векаш чу соцуш ма вацара дуй вай, бераш дилло гӀерташ, иза мухха дуй, цунна гажнаш оьхкина дуй. Ша долу дуй цо дуьнен чу мел долу, дац, шена хьакхаделча дуй, тӀаккха я Къуръан ца оьшу суна вай, Коран сказал вот это, мне это не нужно бохуш, дац. Цо мер кӀел ма детта хьуна, хьан Къуръан хӀара ду, хьан Къуръан чу хӀара ду яздина. Аьлла дац, хӀан-хӀа, аьлла, корта лацбой дегӀ волар дац, хӀара урод. Бусалба динехь иштта хаттар дара сан, кху чу дешна шорта нах ма буй. Иштта, допустим, цхьана махкахь Ӏаш ву, гражданин какой-то страны ву-кх, бусалба пачхьалкх ю шу. И цхьа условно цхьа соседняя страна яц, керстанаш Ӏаш болу соседняя страна резко шуна тӀе, шу эша а дой, короче, шу зударий дӀабуьгуш цаьрца шайн мастиг хьадеш, короче. Хьо зуда ялийна волуш, хьан зуда дӀайига а йиш йолуш, короче. Иштта церан цхьа дин ду-кх определённо оцу керстанех. Библи ца хуьлуьйту вай, иза цхьа любой цхьа новая религия ю-кх церан. Но по их законам цара деш дерг абсолютно нийса ду. Иштта бусалба саго, бусалба пачхьалкхехь болчара хӀун дан деза, иштта цхьа соседний, цхьа кхин религия йолуш къам шуна тӀе а летта, шу зударий дӀакхийла болабелча, бусалба пачхьалкхо хӀун дан деза аьлла меттиг буй царнахь бусалба дин чу? ХӀинца оцу боьрша саго хӀун дан деза, цуьнан зуда дӀа а йигна, цуьнга бераш дойтуш бу-кх уьш ма-дарра дечу. ХӀун дан деза оцу саго, оцу бусалба саго? Ай, Тумсо хатта, руки подняли и сдались. Соьга хаьттича, тӀебахийта беза, тӀебахийтарчу. Ас дуьйцург хӀун ду, бусалба динехь хӀун дан деза аьлла, муха меттиг бу цигахь, муха бакъо ло хьуна бусалба динехь, хьан зуда дӀа а йигна, цуьнца гӀула лелаш хилча. Церан динехь мегаш ма дуй иза, хьан соседняя страна. ю, церан дин христианство хилийта, буддизм хилийта, иза буддизм а мегаш ду иза. Хьан бусалба дин хьоьга хӀун де, иштта ситуация хилча, Ӏад Ӏа веза хьо, или лата веза хьо, или тоха еза хьо, до последнего вала веза хьо, хӀун дан деза? Автор, этого они не предусмотрели уже, кхетий? И хаттарш уже церан полномочий дӀайолу цу тӀехь. Ӏийна бахахь, палестинций шайн мотт хила беза. Ӏарбойн мотт боцуш. Палестинский мотт хир бара цига. Жуьгтий шайн мотт бай буьйцуш, Ӏарбойн мотт буьйцуш ма баций цига болу. Палестинехь болчара Ӏарбойн мотт хӀунда буьйцу? Представьте. ТӀаккха хьалоцу-кх вай. Иза хир ду-кх Нохчийчохь цхьа хан яьлча. Нохчийн мотт ца буьйцуш, Ӏарбойн мотт буьйцуш хилча, вай нохчий хир дуй? Дац дера. Иза дӀадода хир ма дай. Цхьа палестинцаш бац, цхьа хӀума дац. ДӀадаьлла и къам, хӀокхара дӀадаьккхина и. Палестинцаш балахь шайн мотт хир бара церан. Мича буй церан мотт, стенга бу? Палестинцаш бала церан шайн мотт хьабийцийша, буй церан Ӏарбойн мотт. Ӏарбой бу-кх, Ӏарбой мичара хьабевлла бу? Полуостров Арави, и ю-кх шу меттиг, шайн меттехь хила дезаш дарий, просто хӀокхарна эца бетта хӀума тоха, эца хен ницкъ ца хилла-кх. Но Израило бетта хӀума хӀунда етта? Совца бахьа, хӀора шайн даиман бале бойур болу дела. Ас сайга хаьттича, сабар дел, Ӏарбой пачхьалкхашка, шу махка мичахь бара, Аравехь бара. Кхин хьан ма баьккхина, аша баьккхиний, баьккхина, хӀара нах бац, хӀорш дӀабигийша. Шу латта дукха дара, Израиле 27 тысяч бен квадратных километр яцара. Шу десятки миллионов квадратных километр. Ша нах шайн дӀабигийша, нах. Нах хилар вукхара хьийза а ца бойтуш. Шайн миллиард иштта дӀа а бигга, рассосаться дийр дара. Цхьа а тийсалуш бац, шайн махка тийсалуш бу Ӏарбой. ХӀо Европе хьа а баьхкина Ӏаш болу, миллионами Европе хьа а баьхкина Ӏаш бу-кх Ӏарбой. Шайн махка цхьа а ма бала болуш нах бац. ДӀаюьгуллара хӀумаш аьлла дуй? ДӀаюьгуьйтур яра иза. ХӀара базар хӀун ю лелор аьлла. Израиль защищается, вайна безахь, ца безахь. Цара 7 октябрехь тӀелеттачу динга гуш ду-кх вай, зударий, бераш дай а дойуш, хьийза а деш, гайш а этӀош лелийна гуш, и дийр ду-кх цара хьанна а. А тахана Израило шен бетта хӀума доьхча боьлхуш бу, тхо бусулба нах дойуш дуй, хӀара Чимаев, хӀара Гези тхо циге дахийти, юха цхьа хӀокху чу кхуску вай, цхьа 12 стаг тхо циге дӀайоьдуш вуй, тӀаккха Саситнинскийс къамел до, касдих, дӀагӀо, Гези, шуна дуккха яй, Гези, дӀагӀо, цхьа а йоьдуш яц. Нис бетта хӀума етта, хӀунда аьлча ца етташ, ца тоьхча, хӀара нах Ӏийр боций ду дас малар, гӀаскхи бетта хӀума тоьхна. ЦӀий дакъаделча дицлой, майра волу бара, цундела жуьгташа дан дезарг деш ду. Вайна бах нах байа а ца лара, но жуьгташа защищаться ду-кх, цара кхин хӀун дийр ду? И гонахьа меллиг Ӏарбой ю, царна цхьа гӀиллакх гӀуллакх долуш яц уьш. ГӀовшийн тӀом бу, хьанца бина тӀом беш ю-кх и Ӏарбой, яц уьш, аккха гуш ма ю уьш. Сам дац царах дог лаза, сан дог лезча, ца лезча царах нах хир йолуш яц. Хетий хьо? Яха ца хуу нах ю уьш. И некъ газ дацара, и Саудовская Аравия, уьш иштта Ӏаш хир яра уьш. Дог лаза, вай хӀума ду-кх, сан Нохчийчоь ю-кх дог лаза. До дуьненна тӀе 1,5 миллиард нах яц дог лаза аьлла. Сан цхьа дог цхьаъ бен, сан цхьа дог Нохчийчоьхь, цхьа Нохчийчоьхь луш ду. О, бусулба ю-кх 57 пачхьалкх. Сан цхьа дог массаьрга суна муьлш бу цӀа хилла а воцуш, хӀун ю мила ю ца хууш нах яц, сан дог лазийла дац. Дог цхьаъ бен дац сан. Нохчийчоь сан цхьаъ бен яц. Со сайн Нохчийчоьхь дог лозуш. Ӏарбой шайх дог лаза дуккха а бу-кх, шайх дог лазийша. Ну, Ӏарбой соьх дог лозуш, сан Нохчийчоьхь дог лозуш, Ӏарбой лахийша суна. Аккха сан лаза там бара. Я суна гӀо дина нах Ӏарбой лахийша. Бац уьш. ХӀара проституткаш дуй, хӀара кхаьнаш дуй вайна юкъехь дойла долу. ХӀорш совцо ницкъ бац вай, хӀунда аьлча вай маьрша дац. Маьрша делахьара хӀумаш совцор яра. И ду-кх вай, тишхьал ду вай. ХӀара хӀумаш кхаьпнаш даьржина-кх вайна юкъехь. И хьуьжарш, и маьждигаш, и маьллемаш дӀа, и маьждигаш просто диллина ма дац. ЦӀа чу са ца даийта, иза вахтеачара хьалагӀоттура, са гӀоттийта. Цундела и къонах ваьлла-кх шу маьждигаш ца оьшу аьлла. Цу чу вахтеа везаш вац шуна, ца оьшу маьждигаш, шаьш даха гӀо де шайн къоман пачхьалкхана. А маьждигаш дан цу дина а дина, нис аьлла-кх цо. Да, хьажа вай ша, хӀорш боккъала, хӀорш Саудовская Аравия Ӏаш берш бусулбаш бац. Уьш хьажа, уьш вообще молчат в тряпку, дуй. Чё они не говорят, как, например, Тумсо, Закаев? Чё они так не болтают, как они? Кхетий хьо, шайн долу хӀума дуй, и, хӀо иза, Любой кхечу къамаша хьаьжжина пайда боцу хӀума дуй хууш ма бу уьш, цундела бу уьш барт совцийна Ӏаш. Кхетий? Латви. Вайша эца интервью йолича берш ма бу бехке берш, Украинехь берш буй, цара поддаки вот деш дац, хьалхе ваш ма бу олуш дац. Аса, допустим, интервью варха аса олу, аса ахьу баха, аса сайниг дуьйцур ду, аккха цо ойла йо, аса сайниг дуьйцур цунна, аса дуьйцург там хир бацахь, аккха цо ойла йо. Шен арабаьккхина бен ца догӀу, ца догӀу. ХӀинца, допустим, со цӀахь волчу хенахь телевидение йоху зал чу. Аккха чохь болчарна со вевзаш, аса елла интервью, директор ву, ахьа лохьа кхечара, аса ба, аса интервью лур яц. ХӀунда аьлча интервью елча, хӀун дийца деза, вайна хууш ду. Ахьмад-Хьажи, хӀари, важи, изи бохуш, и хӀумаш йийцур ас, ма яра проблема юьйцур ю ас. ТӀаккха и йийцча, хӀун хир ду хаьа суна? И соьгара ас и дийцинера аьлла, цара и дӀагойтур йолуш яц, гойтург хилча-м ас хазахета эр дара. А дӀагойтург ца хилча, ас и бахар хӀун пайда бу? Лишний проблема. ТӀаккха ас ца елча директор волу, юха дӀабоьлхучу цара баха иштта, юха даьхкича, иштта, яла езар ю, лур ю, ас баха, юха даьхкича, хӀокхунга яла юьтур ю вай. Хетий? Ну, хӀокхаьргара интервьюш йоху. ХӀокхаьра хӀун дуьйцур ду хаьа. ХӀунда аьлча ахь цхьана чохь дицниг ахь вукхунна хьан хӀорш бойуш бу. Царна оьшург дуьйцуш хӀара нах бац. А хӀокхарна дӀахьежо, схьахьежо, зомбировать нах беза. Ну, хьоьгара, соьгара йоккхур ма яц интервью. ХӀорш хьакхачар царна мичара бойуш бу, хӀокхаьра хӀун лелийна бойуш? ХӀокху чохь дуккха а нах бу-кх 30 чохь хьабаьхкина, хӀара хӀинца хьабаьхкинаш бац хӀорш интервьюш, шоррехь бохкуш бу-кх, бийша ца буьйш. Дийца хӀума ду-кх, шайн нохчийн хӀуманна бала а болуш, нохчийн маьршонан хӀуманна бала а болуш болу хӀокху чохь бу-кх нах. ИбрахӀим ву, Тесла ву, дуккха а нах бу, Ламанхо ву, дуккха а бу-кх, Мурад ву, Лоьхаг ву, цӀераш ца йо маса, бу-кх хӀокху чохь корта а болуш нах. Интервьюш лур ю, шайн дагахь дерг эр долуш. Действительно, нохчийн къоман бала буьйцур болуш, нохчийн къоман чохь болу бала царна хаа лууш делахь ду-кх. Ну, хӀара цхьа виъ-пхи стаг даим, муьлхха канал чу боьлху, хӀара бела а буьйлуш царна, эцу керстанашна хьеста а луш, а хьоьга, соьга бусулба вуй, хьо бусулба вуй, хӀара важа болтат. Аша интервьюш луш йолу каналаш, бусулба каналаш ю уьш. Шу эцу керстанашна там бийриг дуьйцуш Ӏаш ма дай шу, лицемер, и ма ду вай дийка, эцу динехь лицемерий мегаш ю, нохчий лоруш дац. Ши мотт хилар дуй, дуьйцург цхьаъ вале, нохчий юкъехь ца догӀу и вай хӀумаш ца. Ледара мах хадо, шуна нохчий дӀабойла моьтту бу, шу мах хадо нохчий ма бу хӀинца, шу ледара хӀумаш ю аьлла, нохчий бош ма бу, шуна дӀабойла моттахь, шуна безам ца безар бу шуна, хьо пайда боцуш лелаш ву аьлла, нохчий бу хӀинца, хьалха алара, гӀиллакх веха, олий, гӀиллакх дац хьоьгахь алара, тахана-м уже нохчий гӀиллакхаш оьшуш дац баха нохчашна, хьалха хьо ледара стаг ву, гӀиллакх дац хьоьгахь алара стаге. А тахана хӀара хӀорш баьржина нохчий гӀиллакхаш оьшуш дац бохуш. Уже мел ледара хӀумаш ю уьш, представьте, хьалха тӀаьхьа тохара, яс хӀума ю, ледара хӀума ю, гӀиллакх дац хьоьгахь алара. Уже хьо стаг вац бохург ду хьоьга, цхьа хӀума хьоьца хӀун лело? Хьоьгара хӀуъу дер ду бохург дуй. А тахана нохчий гӀиллакхаш оьшуш дац, хӀара дац бохуш нах бевлла вайн. ТӀаккха мича кхочуш ду вай? Да, по факту доккхий, да. Хьайн цхьа кхечу къоман хӀумаш хас хеттий, хас хеттий уьш къаьмнаш. Оцу хьайн хӀумаш гулай дӀаволо цигахь и бухахь болу нах Ӏада а беттий. Вот тебе понравилось там Саудия? Вот собирай вещи скорее. Давай уезжай. Счастливого пути. А бухахь болу нах Ӏадбитта, урш детта ма ала. Иза дай-наной дуьхьал бала ма ала. Хьай дуьхьал вали, хьай дай-наной дуьхьал вали, хьай Саудовский Аравия чукхоссло. Нах Ӏада а биттар вуй хьайн корта ца йийр баш. Нах баха бита. И, например, суна японский хӀумаш хазало дац, церан духар, церан Ӏамалш, церан ниндзяш, стрелаш, хӀумаш хазло суна, да. Аса тӀаккха Нохчийчохь волало со, да. Иштта духар, иштта хила деза бохуш, да. Бакъахь хӀун хир ду? Собираю свои вещи и уезжаю в Японию. Церан мотт буьйцуш, церан Ӏадаташ долуш дай. Кхетий шу? Иштта дийр дара бакъолла къонахчо дай шен, бакъолла дог тесна хиларе дай. О, неттел, да, шеца кхин нах чу бахийтараш, да. И уже тупизна. В дорогу никуда. Маршалла ду шуьга, Масаги. Эцу Ӏарбошна ша аьтта хеттачу хенахь, суна зада церан бехк бац, ас, со цхьамма ӀийгӀа а вина, иштта кхоьссара аьлча, дӀавала хьо аьтта хетта, хьо лохануть вина, хьо кинуть вина, короче, да, вокруг пальца обвести вина, ца дуьйцуш хӀума дуьйцур дацара вай, ма дарра алий вай. Ас Ӏарбо мохк ваханчу нахана хьуна Ӏарбой гур бац хьуна, шен цигахь Ӏаш берш буй, хӀора шарахь вода, хьайла, хӀора баттахь вода, уьш воьдуш ба бац, ткъа тӀебогӀуш болу цхьа нах бац, церан лайш цара лохануть бина болу. Иштта эр ду-кх ас тхуна. Со валахь, сайна боху ас, со Ӏелина. Со къастор вац аса. Со умник ву аьлла вац. Со Ӏелина. Но цкъа а Ӏехийча, шозза а Ӏехийча, хьо самаволуш вацахь, кхузза а Ӏехийча, тӀаккха хьо церан лай ву аьлча, хала хӀунда хета хьуна? Хьо свобода лоьхуш вац хьо, хьуна бен яц хьо лай хилчи, ца хилчи, лишь бы цхьамма дийцина долу хӀуманна тӀехь дӀавахча. Но ойла ма еза дона, церан нах хӀунда бац те хӀокху олий? Уьш хӀунда бац те олий? Дуккха масалш гучудолу-кх вайна, ша цкъа а вахана вац олу цига, цхьа муьлххаш хуьлу цигахь Ӏарбой. Шайца определённый круган доьдуш ма дай ахча, массарна дӀакхочуьйтуш ма дац и цаьрга. Ну, бакъдерг аьлча, уьш дукха бу эзаршка, за 20 тысяч бу уьш уже тӀера кхочуш, дукха цифра ма дай. Например, масал дало, Россия муха хир дара? Олигархаш цхьа хӀума дина боцуш, цхьа деш а боцуш, цхьа любойниг хьаяц, уже друзья варар, доттагӀ бохуш. Иштта дӀайоьдуш церан система, ну, церан гергарлонаш ду. Ткъа хьо лохануть вина, ткъа хьо аьтта хета аьлча, хала ма хета. Дан ма ду иштта, бакъдерг ма боху. Со валахь, иза юкъахь со ма ву иштта. Хьо просто раб ву, иштта ма олу, ала ма олу лай ву олий. Английский маттара slave ву олу цара хьо, церан лай ву дуй, кхин ма дац, хала ма хета, бакъдерг ма ала вайга. Наоборот, хьо иштта хила лаьаш валахь, эце дӀавала лаьаш вацахь, хаза хета, да, первый лай хир вацара те со аьлла, второй лай хир вацара те со аьлла, иштта. ХӀунда аьлча церан Ӏарблой уьш бац эцу гондахь хьийзаш, цига оьхуш цуьнца бала болуш, вай ду. Ду геннара хьа а оьхуш. А тахана, шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, церан маттара дешнаш язйича, цхьамма Ӏаьрбийн маттахь доккха-м хета, ала дешан, французо иштта шен гӀазкхийн маттара язйина, но цхьаьллиг цхьана правительстве Ӏарбоша аьлла дац, 100 тысяч нохчий тӀелаца аьлла. А французийн доьналла кхаьчна, и французаш царел доьналла долуш бу, французийн колони хилла а ма яй Ӏарбойн махка, и цхьайолу территори Алжири уьш. Хала ма хета шайга шаьш лайш ду аьлча, хаза хета цхьаболчарна, хаза хета дезаш ма ду, ва со лай ву Ӏарбой, ура а бохуш, хила ма деза хьо, лицемерить ца деш. А то хьо пхи-ялх гӀантехь хиъна лаьаш ма хуьлу хьо иштта. Долуш вуй, кучерявый вуй. Юха телевизор юкъаьллачу хенахь, и телевизор даджал ву бохуш, юха телефон юкъаьллачу, телефон даджал ву бохуш. Да, цхьа бӀаьрг болу, цхьа монитор йолу даджалш, даджалш бу-кх. 4K разрешение йолуш. И хӀинца юкъадаьлла долу и очкиш дац виртуальной реальности. Уьш ша ма дай камераш йолуш. Царна уьш ша даджал ван, вай дӀадоло деза царна доладалле. Деза. Патент яц и вайн деза. Иштта доьхкуш даже под контроль вуьйцуш ву кхо. Цо аьлларг деш. Тахана хьажа, оцу WhatsApp чу, оцу YouTube чуьра арадовлуш дац вай, получается, оцу Даджалли влияниен уже поддаться дина девлла вай. 40 дийнахь массанхьа чекхволуш хир ву ма аьлли иза. Тахана-м скорость тӀаьхьачул дика ю цунна, за пару секунд полный дуьненах гул боккху интернет чухула а запрос дӀаяхьийтча. 40 де ца деза цунна даже, массо а юрт, массо а гӀала кхача. Баба, 40 разбойников гина хир ма ю шуна, гиний? А. ХӀо деношкахь дагадеана суна, и мичара яьккхина те, муха яьккхина те олий. Ну, хила кино яккха цхьа кинчик юй, по роману олий. Там «Вечный зов» цхьана яздина ю. Кино яккха. ТӀаккха и Али Баба, и мича хьаьжна, хӀун муха дагадеана те цунна аьлла. И ма-дарра полностью обнажить дан и ваьхьар вац, но, значит, дин девзаш хилла-кх цунна. Чохь и караванаш грабить деш ву-кх и. Юкъано и церан и молли, и цунах двойник хуьлу и чохь. И мичара дагадеана те, и тема муха дагадеана те аьлча, тӀаккха ойла йо-кх ас, и Къуръан деш, и хьадисаш девзаш хилла-кх цунна аьлла. ТӀаккха и мила ву те аьлла, и как раз и хьалхаваьлларг мила вара церан? Караван чу хьалхаваьлларг. И, значит, и Магомеде хьаэцна хир ду-кх цо аьлла дац, иштта хета-кх суна. Магомедца лелийнарг. Цига ма-дарра эцна гучуваккха ваьхьар вац, гучувер вара тахана, цхьа Аль-Бурак тӀеме йолуш, иштта цхьа гойтуш ялахьара, аьлла. Хетар ду. Но, короче, и персонаж Магомед вуй те аьлла хеташ ву-кх со, эцна грабить караванаш, цу чу грабить йо-кх цара. Вот и Магомед, и тӀаьхьахӀиттинарш цуьнан и асхьабаш буй, и жоьлгаш яц. Дика хир дара, эцу чохь и караван грабить дан балли, цхьа ламазаш деш гойтуш, ламазаш дина тӀе а леташ, иштта цхьа гойтуш, но и хӀумаш яха баьхьар бац. Вот 80-й годашкахь дагадогӀу суна, эцу хенахь хьаьжна суна дуьхьал. Вот и кино иштта яьккхина юй те аьлла, и Магомедца лелийнарг дац, вот и кинчик еш дац, иштта яьккхина юй те аьлла хета-кх суна. Цигара хьалаца тардела ду, деношка дагадеана Ӏаш вара со иза. И цара йийцина разбойничество тера-м ю цунах йогӀуш. Единственное, цара сокровищаш и дӀалачкъадеш йолу меттиг яцара, хӀун яра и, Шазам, откройся, яра, хӀун яра. Цхьа реликви олуш хьаеллалуш вороташ яра-кх церан цигахь. Единственное, и момент, не знаю, а так, в принципе, разбойникаш, тӀелеташ разбойникаш яра хилла караванашна. Кхин цхьа а сходство юй цигахь иза йоцург? Может, ламаз ца деш, может, цхьа кхин хӀума деш, сходство хилла ю цигахь. Вайна хьалхалерчара хӀун лелийна хаа ма ца хаьа, бакъдерг алий вай. Вайга дийцина ду иза, дуй. ТӀаккха шайна дуьхьал дуьйцур ма дац и цара хӀума. Мелла шайга агӀо дуьйцур ду-кх цара. Но цхьа хӀума мелла билггал ала мега долуш хаьа вайна. Эцу КаӀбе хьалха, хьалха дуьйна дӀа нах оьхуш хилла. Церан и Къуръан тӀехь базина бу-кх церан и багийш, Бардаса, Латал, Ӏуззал, Манат аьлла. ТӀаккха 360 хилла церан уьш. Но уьш эцу хенахь и нах иштта цхьа лебина, хӀокху ву хӀара, до, да, крещенаш муха цхьа дӀа а хӀотто, я цхьа сурт дала, цхьа хӀума, цунна доккха цара иштта малик. Иштта лелаш эцу хенахь дуьйна хьайогӀуш йолу процедура, вай хӀуъа дийца, тахана дӀаяьлла яц. Тахана по-своему дӀахьовзийна цара. Ну, хьалха кхечу кепара хилла, но одно и то же ду, цигара хьадогӀуш, эцу хенахь дуьйна хьадогӀуш. Яамаш кхоьхьуш, бежан далош, устагӀ балош, газ ялош, кхин ялош, йоллуг я йолуш. А тахана ахчане дирзина къе, и гӀуллакх дац, ахчане дирзина, эцу гондахьа иштта и поклонение яц аьлча, нийса ма дац и. Масала, стигалахь хилча и Дела АллахӀ, а ваша, эцу КаӀбе тӀаккха цигара ву, рикошетом дӀадоьдуш ду и цу тӀе цунна. И е ма е, цхьа тамашийна обман ю и, дуй, и хьо просто хаа лаьаш валахь, бакъдерг хаа лаьаш валахь, хуур ду хьуна, хьо хаа лаьаш вацахь, тӀаккха догӀна хьан дичи, хӀуъа дичи, хьайна гичи, хьо кхечу вацахь, тӀаккха уже Признать деза-кх, заслуженный медаль Рабби. Шайн понятие ю справедливости бусулбанех. Они справедливость думают, что она должна существовать только по отношению к ним. Шайца юс-, шайца хила еза, шайн дика долуш. Воровское понятие хьалоцу-кх вай, вор в законе. Болх бан йиш йолуш вац и. Хоттуш дукха мел хуьлу, цо кӀуьрш мел кегийна хуьлу, у него высший авторитет. Хьанал, но у них своё понятие справедливости. Ши жуьлг ю боьхуш ю ман. Царна юкъехь нийсо йо-кх цо. Ши жуьлг ю, хӀумаш дечкъош, цӀа, нехан хӀумаш дечкъош. Царна юкъехь нийсо еш ву-кх иза, жуьлгаш юкъехь. Церан шайн справедливость ю, бусулба нехан ю шайн справедливость. ХӀунда ду? До тегегара хьа а яьккхина, шайна йогӀуш ю мегаш ду боху кхара. Шайна бакъо яьккхина, и боьха хӀума ю. Цуьнгара хьаяккхича а дац, зуда Ӏийзича а дац цунна, цуьнниг. Цуьнан бер доьхча а дац цунна. Ну, хьаяьккхина ю вай иштта, вайна юкъехь по справедливому йокъур ю вай, вовшийн юкъехь. Цуьнгара хьаяккха, ну, вайна юкъехь вай нийса йо, вот, Магомедца нийса йоькъуш. Вот шайн понятие ю бусулба нехан справедливость. Адамал цаьрца яц. Вот шаьш бусулба нах, всё, остальные, вот шайна юкъехь аьлла, къастийна ду церан, бусулба ваша валахь. Но бусулба ваша хиларх, болх бан, хӀума лело нету такой, дикари, ни на что не способны. Эцхен действительно дикарш хуьлу. Цундела эци воровской закон муха ду, церан шайш бан. Иза хӀокхеран ду, ничем не отличаются, ничем не гнушаются. Иза справедливость церан ма шайна юкъехь цара ма ду, цхьа харцо вовшийн шим хӀума лачкъинехь, цхьа кӀург нийса йоькъуш яц, до вор закон, цо йоькъу царна юкъехь, цо нийсо йийр йолу. Иза хӀорш шай, хӀокхеран нийсо, шайн нийсо ю кхеран. Вукхарна тӀехь хӀуъу зуда, цунна тӀехь беран тӀехь хӀуъу мегаш ду кхеран. ХӀокхунна и Магомедин, я бусулба стагална и жима бер дезаделли, кхунна киснахь сом дуй, ницкъ дуй, цо ялх шо далх далор ду, и цуьнан бер ду, дац, да, дац, и лийр ду, дац. Цо бер далур долуш ду, дац, цхьа нету. Бусулба динехь мегаш ду, Магомед ша лелийна. ХӀунда делла, шен ницкъ хӀума, но шен зуда йолчийн дуй до, ша тӀе вон волу зуда йолчийн хӀума дан ваьхьа стаг вац. ХӀунда аьлча цо и тӀехьа мират йохьу гӀаллур волу. Ша жима стаг волчийн цхьа хӀума яхьна хӀума яц. Но и дӀаяьлча дуй, аккха шен ницкъ хӀума хилча, аккха уже кегий берашна, наложни мел тӀехь. Но и зуда йолчийн хӀума дан ваьхьа стаг вац. АллахӀ ца ваьхьна, эцхен хӀума ала. ЭтӀехь. АллахӀ гучуваьлла, и зуда дӀаяьлча, зударий бало магийна. Иза кхоьруш хилла эцу зудчунах. И ду кхаьрдина дин дац. Цхьа яхь цига хир яц. Яхь йолчу и динехь дов ма дац. Яхь йоьхниг бен нохчийн юкъехь бусулба стаг вер вац. ЭтӀа хӀара хӀумаш яржаш ю, хӀунда тӀе таӀ къахьоьгуш долу дела. Нийса ба, иштта хила дезаш ма дара, сразу шадерг охьадоссо ма дезара цо. У Зайнаб подошёл к концу, посланник Аллаха САС сказал Зайду ибн Харису: «Балбалай, балбалай, пойди и сообщи ей обо мне». Это ша дӀанисъян вала аьлла, хьо вала, хьайн хилла зудчуьнга аьлла, вохуьйтина шен кӀант. И он пошёл к ней и нашёл её замешивающей тесто. Уже бод хьакхош, кечам беш, вайн Муса. Зайд говорил: «Увидев её, я почувствовал сильное уважение к ней. И даже не смог смотреть на неё и сообщить ей о предложении посланника Аллаха. Я отвернулся, немного отошёл и сказал: О, Зайнаб!» Представить, да? Ажла. «О, Зайнаб, благая весть, посланник Аллаха хочет тебя». Хочет жениться на тебе. Она ответила: «Я не предприму ничего, пока не посоветуюсь с Господом». Связи Аллах. И затем пошла к своему молитвенному месту. Поза хӀотта. И потом пришёл посланник Аллаха, уже ламаз эцча, кийча важа уже, Ӏаш лохьунгара хӀоьттина. И зашёл к ней, так как она уже была его женой. А, собар де. Чуваьллара йолчу представить де, важа уже кечам беш хилла. Потом пришёл посланник Аллаха САС и зашёл к ней, так как она уже была его женой, которую выдал за неё сам Аллах. Астагфируллах. Брак пророка Мухаммада. Брак пророка Мухаммада. Юкъара вуьйшин прах пророка Мухаммада и Зайнаб бинт Хунайбин Жахш был заключён в 5-м году хиджры, ей тогда было около 35 лет. Шела йоккханиг ялош ам ца ву, и хадис дӀаяьлча, я галваьлла 35 лет, увидел, что мы принесли в качестве угощения хлеб и мясо, после трапезы люди разошлись, но в доме оставалось несколько человек. Оха заколебательно поэма. Ну, кхидӀа маста яц цо деш. Ну, короче, хаа дукха шуна, иштта пайхамар шена дагадеана, цецваьккхина яц шуна шен шича. Иза Аллахьан лиъна ду. Хета шу? Аллахо аят даийтина цецваьккха аьлла. Аш шайгара пайхамар сан хӀумаш лелийна олу. Ца лелийна. Ахь формате 3D ца дуьйцу, тӀаккха ца теша тхо. Кхин цхьа интересный хӀума ду шуна, тӀетоха дезаш иза гӀуллакхана ду, иза меттан саца соцуш. И Зайнап яц, цо даим понташ етташ хилла кхечу зудчуьнца хьалха. А мой брак был заключён на небесах, бохуш, да, и хьадис дешна? Хьатте давай. Питан дуллуш ву хьо, ю. Аллаху акбар ма боху, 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 боху. Бахам нийса ма боху цо, ламахо. Аллахо аят тӀехь доуьйтуш йоккха движение ма ю кхуза яьккхинарг. Абу Бакр Сиддикъ балбалах тешна просто, хӀокхо шен хьан йоӀ шолгӀа хьача гина шен дӀа ца нисдича со волу аьлла, кхо шен накъостиг, 6 шо долу бер дӀанисдан гӀерташ, вукхо хала сеца ма винера. Собар де, Дела, Аллахьига ала, иштта жима собар ас хӀинца бусалба дин чухваьлла долуш нераш шен жима яххора яра. ТӀаккха, короче, цхьаъ дийр ду аьлла, кхаа шарахь хала диржехь ма йинера, хьакха яц, хьалаьлла гӀерташ. И кхо шо дӀадолуш, оӀорош тӀе вавен церан чу а иккхина, церан чохь бусалба дин чу а доьллина, дӀайигина ю кхо. Халифа, иштта 9 шо кхаьччалц сатуха аьлла хилла цуьнга, или 9 шо кхаьчча уже кхин са а ца тоха чу иккхина иза. Максимально держать хьаьжча тера ду, и кхаа шарахь вавелла-кх цуьнгара держать, максимум, кхин держать ца вавелла-кх. Представь, де ма чӀогӀа необходимостью ю я. Ю дера, послание, знамение ца хета хьуна цигахь? И до цхьа шёлк царна гина ма хилий гӀенахь, цундела тӀаккха. Полный рост. Китайский шёлк ва корта хьовзочу тера ду со гӀенахь. Антеннаш хьаллеттах Motorola. ГӀенахь 6-летний гина цунна, я 9-летний гина? Вопрос. Хьажа, и дуьйцуш дац. Отменённый аят разобрать дайтар дареш. И ницкъ берг мила ву аьлла, ши отменить дан ницкъ болуш мила ву? Оцунна тӀехь валкхаш. Полномочияш хьаьнгахь ю хаа лаьара суна. Бухари, Бухари. 1657 дара иза. 1667. Эсло, это поэма Аллаха мощный чувак ца хуьлу, шен лугӀа аннулировать деш, отменить. Суна хьахетарехь, и аннулировать деш бац, и цхьа нийса ца кхетта-кх иза динах, хӀунда аьлча мы послали знамение, аьлча цигахь ши-кхоъ ву моьттуш дац, цхьаммо дӀаязйо, вукхо отменять деш. Короче говоря. И мы боху, дуккха а бу боху, яц иза, это арабский обращение, вежливость самому к себе. ХӀун ду, бре? Разный караванашкара товар эцна, тӀаккха цхьана, короче, долгоиграющий нисделла, чӀогӀа хьал лаьцна дӀа ца хоьцуш. Вукхунна цхьа лёгкий лоций дӀахоьцуш йоху, и разный сорт лелийна, цундела дуьхь-дуьхьал аьлча дукха, гашиш, и гриб, хӀума цхьана сорте ца лелийна. Ибрахим, специально полностью бусалба дин чу ца вадеш дуьйцуш ду и специально. Ну, уже слишком кефирский хӀумаш дуьйцу хьара. Ас иза ма ца боху, ас боху, куьйга хӀинца хьажал, ас дӀадоьшу хьуна. Просто сами прикиньте. Так. Мишта ван, мишта ван. Кефир бехк бара иза, и вукху просто шадерг дуьхьал, и бӀаьштиг тӀе тухуш верг. А, хӀара ду иза. 1667, Эмир Кулиев. Из плодов финиковых пальм и виноградников вы получаете опьяняющий напиток и добрый удел. Воистину, в этом знамение для людей размышляющих. ХӀинца цхьа муха хета хаьий суна? Цхьа адамашка дийцича муха хир дара? Хьоьца цхьа жима къонахчул далла, хьо кхета, хьо адам далла, хьо цхьа жима хьан яхь ялла. Хьо иштта, масала, хӀара хӀума иштта хетар дацара хьуна аьлла, цхьа боккха хьехам бина, иштта цхьа сагана цхьа яхь а оьхкина, иштта хӀума дича муха хир дара? Хьо лар тӀехь вуй вообще, муха лелор ду иза иштта? И хӀума иштта Ӏовдал хӀума ца хета хьуна ахь лелош дерг аьлла, иштта груз тоьхна конкретно, юха цул тӀаьхьа юха иштта хӀара отменить динера аса. Кхета цхьа для людей размышляющих бохуш тӀетоьхна ду цигахь, типа шу лар тӀехь, шу Ӏовдалаш яц, другими словами. А потом раз аьлла и тоьхна, оццул как бы цхьа груз тоьхна, раз аьлла и дӀадохкуш ду. Размышляющих. Мощный полномочия ши ма гӀар суна. Аллахьи пайхамар. ИбрахӀим, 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 мекканский, ранний мединский аят ду боху. Его отменяет сура 5, аят 90, 91. Поздний аят отменяет этот аят. Размышляющий чан 5 яккха мегар ду бах. И вот ци дукха, видимо, и размышляющий чан йохк шу иза, вукхан отменённый ду иза. Да, хӀунда аьлча, опасно, если это прописано во все изначально извечно, да, то есть у неё нету начала, она всегда извечно, короче, со Творцом существовала. Но тут же тебе говорят, для размышляющих бохуш хӀума цхьа иштта дӀа деш, насихьат деш. И хӀума ду цигахь дохуш, а потом раз, берут и отменяют. Тоже как бы извечно, извечность отменили это изначально как. Или задним числом. Бакъдерг бе, бакъдерг ма дийца, дӀавала тӀе, халифа, Дела тӀе ма дийца бакъдерг. И до Каабе чуьра тӀулг бац, и лачкъабарх лаьцна, подробно дуьйцуш цхьа видео карийнера суна, халифин дӀаяхьийтинера ас цуьнга. Хьажа массаделахь, чӀогӀа интересное видео ю. Каабен тӀе тӀелатийна дӀа чу боьрна бу шуна со нормально. ХьаштагӀ чу воьдучу, ступенька яц юкъара бекъа а бекъа, цуьнан ши ступенька а йина латтийна бу бохуш, хьадуьйцуш ду оццул иза. И муха ду хаьа хьажал. Опять-таки же хочу цхьа смысл тӀехь дац. ХӀинца иштта цхьана саге Дела ма ледар ву хьо, ма осал хӀума деш ву хьо иштта. Хаза цхьа гӀарчӀ цхьа доьналлица иштта чекхваьлла, туда-сюда аьлла, иштта дийца а дийцина. Юха тӀехь бах, я это отменил. То есть это отменено вот этим. Но это изначально, короче, это было там, короче, изначально и это, и это. Цхьа муха эр ду? Цхьа злой шутка ма ю, играть еш, и ши и изначально иштта хьадохуш а бу бац. И как это вот правильно? Я не знаю, оба вот эти действия одновременно, цхьана коьрта чу муха уместить, оцунах дика ца кхета со, Тесла. Подскажи. Ца хезара суна. А ну повтори, что ты имел в виду? Не уловил я. Изначально для людей размышляющих бохуш. ДӀаяздина ду иза, потом он отменяется. И обе версии, они записаны в Коране. Не записаны, они всегда существовали в Коране извечно. Тесла, Аллахьан къайленашна тӀаьхьаваьлла ву. Может, это придаёт особый шарм, что одновременно в параллельных вселенных существует два разных Корана, и в какой-то момент они соединяются, и рождается вселенная. 38 версий яц, что это? Да, вот сложный вопрос. Из этих 38, все 38 версий, что извечный, видите уж. 38 параллельных вселенных. Тесла, Библии 38 версий. Нет, по-моему, в Библии такого балла нету. А вот Евангелие, да, они есть, апокрифы называются. Кстати, Коран, да, он на самом деле это тоже Евангелие. Это не аналог Библии. Переписанный, бая. Да, вот сирийские церы и пар яц, цунна йина ма ю, в основном, основа взята. И хьакхаркаш, короче, иштта хӀитташ, вуьшта хӀитташ, чтобы какой-то смысл придать другой. И палла, по-моему, Евангелие, наоборот, по-моему, да, Евангелие, благая весть боху, да? И Коран дош, по-моему, тоже на сирийском значит что-то типа благая весть тоже. Просто мусульмане подняли его статус до прямой речи Аллаха. У Библии нету статуса прямой речи Аллаха. Евангелие — это вообще хадисы, типа хадисы, короче. А эти да, мусульмане переплюнуть и объявить Коран прямой речью. Хотя там в третьем лице, в первом лице, короче, в каком-то ещё лице, в лицах, даже цапал больше. А как это может быть прямой речью? Они всё равно его объявили. Возьми просто эту историю про Соломона, еврейского чурца, чу яздо, Коран чу. Цигахь, короче, муравьиха призывает своих муравьей, говорит: «Прячьтесь». Так Соломон со своей конницей приходит и, услышав, улыбается. Где тут Аллах говорит? Хьажа, вот смотри, Аллах. Вот подобный аят с подобной концовкой. Ещё раз я повторю просто. 16:67. Из плодов фиников, пальм и виноградов вы получаете опьяняющий напиток и добрый удел. Воистину в этом знамение для людей, размышляющих. Теперь смотри, это отменили бы. А вот сура 16, аят 11. Он взращивает для вас с помощью воды посевов оливки, пальмы, виноград и всякие плоды. Воистину в этом знамение для людей, размышляющих. ХӀара иштта серьёзно хета дезаш ду или как? Вот там же тоже иштта, типа, это не для дебилов. Он взращивает боху, короче, хьо къахьоьгуш, оцу по жаре и хи кхоьхьуш, и арайгаш яхь, короче, и виноград вырастить давалаш. А оказывается, он взращивает. И на этом не циклись, на этом не циклись. Вот смотри, из чрева пчёл выходит питьё различных цветов, в котором исцеление для людей. Воистину в этом знамение для людей, размышляющих. Аналогично. Аналогично. Аналогично концовке. Ты на концовку внимание обращай. Сура 30, Рум, 21. И из его знамений, что он сотворил для вас супруг из вас самих, чтобы вы находили в ней покой, и установил между вами любовь и милосердие. Воистину в этом знамение для людей, размышляющих. Короче, иштта, и для людей, размышляющих, ба, и тут же в 16:67. Из плодов финиковых пальм, виноградов вы получаете опьяняющий напиток и добрый удел, воистину в этом знамение для людей, размышляющих. И это берут и отменяют. А как они отменяют? Вот мы отменяем это, то-то, то-то будешь отменять. Способ отмены расскажи нам. Иштта яздина ду отменённо, Ибрахим. Иза оцара ба, бетала, бетала гӀар ба, цара боху отменить дина ду. Почему, как они это могут определить? Аят. Мы присылаем лучшие аяты и плохие убираем. Это же не показывает, какие аяты. Он сам. Я считал, вот нам здесь дали, чтобы мы прочитали. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Джабриль прочитал мне Коран одним способом. Затем я попросил его почитать его другим способом и продолжал просить его читать его другим способом, другими способами. И он прочитал его разными способами, пока в итоге не прочитал его семью способами». Просто хьадис. Причём практично умалчивается, какими способами он прочитал его. Ленти чу кхосса хьадис, Бухари ду иза, ТӀехьолхайри ду иза, КӀелархайри ду иза. Ибрахим, книжки ещё не было Корана, что он читал им? Иштта сочинять деш, видать, хазох звучнее муха хила хьажа, наверное. Йина меца те версия. Не, когда я хочу соврать, ну, Абаки, вот это примерно так же, туманно, не раскрывая детали, говорить, я знаю, короче, 400 способов отъёма, законного отъёма денег бохуш. Оцунна санна, баста бен дай санна. ТӀаккха мила? ТӀаккха хьуна и хьай действительно? Ма ца хаьа хьуна, и санна, и семь раз. Бухари, 4991, Аллах реза хуьлда, 4991, 49. Да, recite it ду цига. Они read. Ибрахим, хьан микрофон включённый яц хьуна, хьо лоьхуш вала. ХӀара хӀинца, Рамштайн, и 4991, хӀокхул хьалха ас дешнарг верите, оцу ленти чу чу ластийна. И хӀокхул хьалха дешнарг ду, и семь разновидностей. Маша, ду, Ибрахим, тот же самый, ду, просто гӀазкхи маттахь перевод йинера аса кхетийта, иштта хӀара английский, арабский маттахь ду. Маша, оцу чохь со хьаьжча, тут он мне другой подкидывает, 4991. Семь раз обязан ду цигахь. Ага, вот, хорошо. Хьо мичахь хьоьжуш ву, суна ца хаьа, со sunnah.com цигахь хьоьжуш ву. Хорошо, дӀадоьшу. Сообщается со слов Ибн Аббаса, да будет доволен Аллах им и его отцом, так это мощный передатчик, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Джабриль учил меня читать Коран одним способом, но я продолжал добиваться от него большего, пока он не научил меня читать его семью способами». Вообще-то. Один и тот же Коран семью способами муха доьшу. Свободно, может быть, это голосами, так что, дуьйцуш, там, так. Басийш тухуш. Изуш, так, как и, значит, деш, там по-разному. Способ чтения, что они подразумеваются, он что, ты можешь только гадать. Сейчас я у ГПТ спрошу. Тесла, студенташна чӀогӀа цо дукха книгаш еза шайна, целый страничка еза уьш, допустим, там, с правого верхнего угла до самого низкого, короче, там, другого противоположного угла, иштта юьйш гина оцу метод. Я не слышал. Вот юьйш, с одного угла верхнего, короче, на противоположный нижний угол, иштта, через строчку тӀекъовлаялаш, короче, иштта по одной, там, я не знаю, по одному слову с каждой строчки еша юьйш, иштта вахьбал. Ты про это чуй хьаьжча, ШРЧ или школа быстрого чтения. Типа сразу страницу. Эти строчки юьйш, я только одно слово строчки, короче, там, иштта, и они так вот собирают информацию. из контекста понятно, да, что там. Каждой строчке по одной, да, иштта выбирать деш. Спасибо, есть что, чӀогӀа сжатый хан ю, а вот книг много, и он лёгался. И Страница тӀехьа, что она примерно сразу понятно, что там написано, и ешца езакса. Хьажал и Хаттар дара сан, ИбрахӀим, ай, дагардала. ХӀунда цӀе чохь а хьоллаги церан хилла-кх, церан нийсочуьра. Иштта тӀехьа а библиотека хилла-кх церан, оццул сом кинигаш. Мел деш Къуръанаш ду церан, хӀун ю уьш, для рисовки, кхин еша а цхьаъ мим Къуръан ца хилча. Кхин дальше художественно, арабский кинижкаш ю тӀехьа церан, тӀехьа хӀиттош шаьш. Цунах лаьцна хӀума хаьа шуна? Абаки, я тоже об этом думал, о чём у них это может быть. Цхьа кхидӀа ши вир я Албани кинижкаш ши, цхьа всякий хрюк мусор. История Багдада, там, арабский, просто арабский маттахь кинижкаш хилла. Старинный. ИбрахӀим, тӀера ваьлла, хьадис. Так, хӀара дӀадеша ас, потому что вот сообщается от Умара ибн Хаттаба. Я слышал, как Хишам ибн Хаким ибн читал суру Аль-Фатиха не так, как я. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, научил меня ей по-другому. Я собирался поспорить с ним во время молитвы, но дождался, пока он закончил, затем обвязал его шею одеждой, схватил его за неё, привёл к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, со словами: «Я слышал, как он читал суру Аль-Фатиха не так, как ты меня научил». Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, велел мне отпустить его и попросил Хишама принять суру. Когда он принял её, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Она была ниспослана таким образом». Затем он попросил меня прочитать её. Когда я прочёл её, он сказал: «Он был ниспослан таким образом». Коран был ниспослан семью способами, так что читай его так, как тебе по кайфу. ХӀара вообще, хӀара юктиш яцан, но стопудово хьадис. Ничего. Цлакха язан дон Бухари 24:19. Сахих Бухари 24:19. И буду да, та вай до ваха хен. ХӀуя ийяка бохуш, цхьа хьийзабеш и нах, и хӀун ду дара? Ша йолу, короче, стресс ю. Адам тӀаьхьа ца кхетта, массо а хӀума дина-кх цара цу юкъе, дуй. Хьажа, хӀокхеран ма къа ду, хӀокхеран тӀехь дог хӀунда этӀуш ду хӀокху нехан? كذبت ثمود. كذبت ثمود. الشهر الحرام بالشهر. الشهر. Аса тӀехь геноцид хӀунда латтош хӀума ца кхета? ИбрахӀим, и чтение Корана юй аша юьйцуш ерг цхьа разный кирааташ? Яц, яц, хьажал и ис полный эту тему сау. Вообще хаза хӀумаш билгалдолу хӀума хӀинца. В данном контексте под словом «способ» арабское «харф», во множественном «харуф», имеется в виду способ чтения или Произношение Корана, то есть вариант его языкового выражения, допустимый в рамках откровения. Подробно. В хадисе номер 4991 Бухари сказано, что Джабриль, ангел, изначально обучил пророка читать Коран одним способом, но по его просьбе Аллах позволил читать его семью способами. سبعة أحرف, семь диалектных форм вариаций. Что означает способ здесь? Это не разные значения, а разные формы выражения одного и того же смысла. Под способами أحرف подразумеваются диалектные различия арабских племён. Разные синонимы допустимы по смыслу, лёгкие изменения в грамматике или произношении, не нарушающие смысл. Иногда разный порядок слов или формулировка. Важно отличать. Представь, цхьа элп хийцинчунна. Хиндаги, короче. Ладно, сейчас дальше. Важно отличать. أحرف — способы чтения, данные в Откровении. قراءة — позже систематизированная форма чтения Корана, основанные на этих способах, их 10, а иногда выделяют семь канонических. Пример. В разных кираатах можно встретить, что в одном варианте аята используют слово «придите», в другом оба означают «подойдите», но произносятся по-разному и отражают разные диалекты, при этом смысл сохраняется. Короче, иштта боху иза. Вот чё накопать. ИбрахӀим, как раз цхьа кхо де хьалха и тема изучать еш вара со. И хӀинца и чтение аьлла, семь видов и кираат яц. Уьш эцу хьадисера ду моьтту суна иза, и значение слов цуьнан, иза произношение, цхьа и хӀума дац цуьнан точное, хӀун ду, хӀинца хууш дац бахара цара. Вначале кхоъ хилла уьш кираат, юха семи видов хилла иза, юха последующем, юха дукха тӀехь, короче, уже до 10 поднять дина. ХӀинца 10 кираатах читать дан магийна ду-кх иза. Как читают азан в Мекке? الله أكبر، الله أكبر. В Медине. أذان مديني. الله أكبر، الله أكبر. أذان. В Индии. الله أكبر، الله أكبر. В Индонезии. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. В Египте. الله أكبر، الله أكبر. مسجد محمد علي ولا مسجد مين؟ الله أكبر، الله أكبر. Бангладеш. الله أكبر، الله أكبر. Пайдек тӀетоха дезаш ма дара цига. Цхьа конкурс йина вайна къасто деза вай чӀогӀа дерг. Семь раз. Конкурс я лучше, да, но это победитель, да, садафу. Призыв к молитве. Он пукает. Фу. أكبر. ما شاء الله، سبحان الله. السماوات والأرض وما بينهما. محمدا رسول الله. Иштта разный тайп-тайпана хаза дина ду хаза иштта. ХӀоттина хьол цхьаъ иза Ӏамош произносить муха дан деза бохуш. Цо иза цхьа прикол йоцуш, иштта действительно иза нийса, иштта ша ма-дарра аьлла гойтуш положение ярий, да, муха дан деза азан. Дуьххьара дан го хьуна ахь, царна тӀе еш ерг ма террор ю бохуш дерг. Хаза дӀа даш дара цо, хӀан-хӀа аьлла, юха а цунна цхьа по-свойски. Ша ма-дарра ца дича, одним словом, царна цхьанна а реза ца хилла-кх уьш. Каждый хочет, чтобы он сделал, как он, да? Берсериг дӀахаьттахь цунна, мел дерг кӀордийна, повторяться дан аьлла, дӀадаккха цо. Цунна цхьа новый дерг деза, новое что-то. Нийса лай со, Берсер? Хьанца перепутать вина-м ца хилла те цо цхьа еша язъян хӀуманца? А момент вай масийттаза йийца-м йицна, но цуьнан кхин цхьа а дополнительно хӀума карийна-кх, повторяй за мной аьлла, цхьа а хьол акхара ала-кх, аш эццига ла ца доьгӀна, тӀехьа цхьаммо кхин а дийцчара иштта цига а хьажа веза аьлла, ала-кх цара. Цо читай аьлла, и цхьа оза а, шовза а, цхьана тӀера дӀайийш хилча, читай аьлла, иштта ца нисло. Я повторяй за мной аьлла, вообще хӀумма а ца ховш. Читай, что ты хочешь, аьлла, или говори, что ты хочешь, аьлла, цхьа аьлча а цхьа кхин дерг хилар а. Оцу моментех тӀаьхьа ца кхий со. Кхетал. Цигахь шега хьан боху хӀун ду ца хиъна-кх цунна. Цара боху иштта, цара хьан дуьйцуш дерг бен дац дуьйцуш. То Ӏада а вина ведда цӀа ваханчу хенахь, и Хадиши, цуьнан деваша Варакъ вуй, цо аьлла хилла-кх Иза-м, цуьнга. ХӀаъ, одеяло бухе дӀалечкъа, эга а ваш, это я помню. Не, не, шена деана гу ду ца хиъна-кх цунна, бахьа сан, шега хьан боху. Вукхо объяснить дина-кх цуьнан. Хьуна деанарг и ма дара, эццера хӀуманна дара бохуш дац, хьоьлхьа вахчарна ма деанай бохуш. Кхетий ас хӀун боху? Цуьнан шен Кхета, иза, может быть, шен эцу къайлахь кайфануть дина, белла горячка хила а там бу, я цхьаъ кхеллина, иштта хила ма хилла, цхьа хьол дуьххьара нет-нет косяк ваьлча, на измену а хаьа, хӀун хилла а ца ховш, разно ма хилий обстановка. Цо дуьйцург дац, хӀун дина. Ну, да, цуьнан вистхила ваьлла ма. Вистхила аьлла бара, вистхила аьлла. И Жабраил, и мила ву, цуьнан муха ца, и жима волчу хенахь, цуьнан и грудной клетка ятӀа а йина, цуьнан дог алюминиевый боги чохь лийча а дина, цӀандина чу а дуьллуш, операцеш а еш, лелла дац и Жабраил, деача цуьнан муха ца, и мила ву. Цуьнан гӀо 2 шо долчу хенахь шена хӀума динарг мила ву? 2 шо долу беран муха шена веанарг мила ву? А маца хиъна цуьнан и вуй да? Ну, цуьнга дийцина-кх Варакъо дона, иштта, и дона деанарг, хьоьлхьа хьалхарчарна а деанай, иштта хир ву бохуш. Цуьнга дийцина-кх дона, хьан нах дуьхьал бевр бу хьуна бохуш, ша висахь, ша гӀо дийр ду хьуна бохуш. ДӀаяхана-кх цуьнан царна цуьнан тема. Хьан дуьйцуш иштта ду-кх цара аьлла, Буракъа, сайгара хӀума а ца боху. Хаа суна, аса-м цуьнан дог лийчийнарг и ду аьлла, мичара хиъна цуьнан, и хилар ду и примерно аьлла хиъна, муха хиъна. Цабарах цара яздина ма дай, цара кечдина ма дай, кхетий хьо. Цигахь со или хьо хилла аьлла цхьаъ хир дарий, цара яздинчу тӀе дӀадоьдуш ма дай вай. Хадижа шича бахахь цига цара цо бӀаьрзе. Цо дийцинарг ду-кх цо, наверное, цо а дийцина хайна-кх цунна, хайний. ХӀокху хьажалахь, Албуракъ, до Зайнап бин Жахш дуьххьара Зайнап ца хилла цуьнан тӀе, цхьа Рабби бохуш иштта цхьа цӀе хилла цуьнан. Цо ца аьлла хьуна иштта хьуна, хьан яло лаьа шу ша посланнико аьлла, и гӀарис вуй цуьнан, цо аьллачунах цо аьлла-кх, зудчо, ша шега цхьа а ма дийр дац, ша АллахӀ дагийр ю аьлла санна ду-кх и дона, ша ламаз дан йоьду аьлла, коврик тӀе яхана боху-кх. Кхетий хьо, тӀаккха цуьнан аят даийтина-кх. Иштта ца хуьлий? Ну да, цхьа тема я муьлш цигахь, да, сура 4, аят 23 дац, чохь запретить бина болу зударий бу-кх буьйцуш, царна юкъахь ненан-нана, ден-нана йогӀуш хезний. Юха алахь, муьлха аят ду бара и? Дац, дац, цу чохь ден, нан, нен, нан. Сура 4, аят 23 тӀехь хьуна хьарам бина болу зударий бу, бало мегаш боцуш буьйцуш. Бу, бу. Ден-нана, нен-нана яц кхин юкъахь. Цу тӀехь-м иштта да вац. ИбрахӀим, тӀаккха и ден-нана, нен-нана яц аьлла, цуьнан объяснить муха дина те аьлла хьоьжуш. Цигахь вам запретны ваши матери аьлла ду-кх, и ваши матери юкъе бохуш бу боху, и матеряшна юкъе бохуш бу боху, ден-нана, нен-нана, уьш бац. И там есть ещё запретные ваши сёстры. Ты мог бы тогда сказать просто матери, и туда могли бы войти и тётки тогда, и бабушки. Тётиш бу цигахь, со хӀун ала чу хаьа, там есть ещё и Со хӀун ала хаьа, да, цу чу. Да. Вам запретны ваши сёстры аьлла ду-кх, эцу сёстры юкъахь ши чой хӀунда бац те аьлла, и юкъа интересно. И бахас, и бахас там. Например, матери, там могли бы и тёти тоже оказаться. Не надо было их тогда дублировать. Но иштта шен нуча высосать ду-кх из пальца. И там, что самое интересное, вам запрещены папы, аьлла дац? На всякий там, маслиху. Как бы ты сейчас, кто-то задастся вопросом, а хӀун дуьйцу дийца папа? Мамы ничем не отличаются от пап на голову нормального человека. Буракъ, ас бохучун реза ву йо, хӀинца эцу Зайнаб бин Жахш яц, цо ала аьлла, шен Делера нагахь санна дацахь, АллахӀера дацахь, ша хӀума воспринять, цхьа хӀума дийр дац ша аьлла цо. Я ничего не предприниму аьлла. ТӀаккха даийтина-кх цуьнан. ТӀаккха вай олу-кх дона, Абу-Бакарс тӀейохуьйтура хиджабаш дӀа а са олуш. ТӀаккха и зудчо аьлларг эс тӀе ца догӀу. Юха Къуръан тӀе аят ма даийти цуьнан, тӀаккха гордиться а ду боху цо. Меня сам Аллах выдал замуж за пророка бохуш. Кхаьбаш тӀейохуьйтинарг Ӏумар ма ву, суна хетарехь. Ӏумар аьлла гӀерташ хилар ву со, ас галваьлла хилар ву со, да, Ӏумар ву. Асан цо даийтина багӀи. До Мекка йолу ритуалаш, важанаш, цхьа дӀахоьцуш болу дона, плененаш, дуккха хӀумаш даийтина-кх цо. Кхо-диъ хьалха вадой. Аса-м и зудчо даийтина бохуй, цхьа незаметно хуьлуш ду-кх и дуй нахана. Цигара хьал дацахь ша, цхьа хӀума де дацахь, аят деана-кх. После Хадижа хилла ю а, юй а, Зайнаб ю а, аьлларг. Ша бегге бу, и йолчунах цхьа а хилла яц. Хадижас ца веккхина хьан иштта, хьо данныйш ю, хьо пайхамар ву аьлла, цо вина вац, объявить вац и. И цуьнан гергара стаг ву цара вуьйцуш верг, зудчо эс тӀевига-кх, цуьнца дагаваьлла-кх иштта. Племянник бохуш хилла цо цуьнга, хотя племянник вац цуьнан, цара лелош хилла хир ду-кх хьуна. И цхьа христианин вуй, цо дина боху-кх хьуна цуьнан, Ӏамийна боху.